Hello, miphun hawidawt hna nan dam hna maw? Tu hi uh, TTF tlangaunak hmun in kan in don hna. Tuzaan hi kanmah vial hi kan van uh, kan van chuak chung hnu deuh ah uh, a dang a dang an van chuak ṭhan te lai, an rak ra ṭhan te lai i uh, tuzaan tlang kan au dingmi cu a biapi bik in kan boruak cu nan thei dih caah uh, mah le si khawh tawk cio in zeitin dah uh, uh, kan cawlcangh cio lai timi te kha uh, rak kan ruahpiak cio u law atu ka kan dirhmun cu nan theih dih cio mi a si. Zeitik ah dah Thantlang hi ralhrang hna uh, an chap lai timi kha ruah a si caah cu kong he pehtlai in uh, cu ṭin deuh in uh, kan i phihkham khawh deuhnak ding zen le kuan kong ah zeidang zeidang kong ah uh, ralring deuh in kan ṭhutdir khawhnak ding kha mah khakha kong he pehtlai in kan rak ṭhutmi a si. Cucaah cun rak kan zoh sawsawh lo tein nan ti khawh tawk cio tein ahohmanh i rinh hna hlah usih law uh, khate kha uh, hika hmun in zaangfah nawl kan in duh hna. Na tuzaan ah kan hruai dingmi hi uh, ka hin upa hu sala le mah nih a ṭha ti ning paoh khan van kan kalpi te ko lai. U Dim Dim nih hla tu va kan sak piak ta selaw uh, U Dim Dim zong hi caan saupi uh, hika media tlang in kan van langh ti hna lo tikah uh, a ngaih zong nan van ngai la hla zong kha request khawh a si timi te kha van chim ta ka van duhmi si le Eka hin uh, Sawmi zong a van kan telpi le kan i lawm. Ani hi uh, kan ralkap kan i bochanmi a si. Uh, a si khawh ahcun hika tlangaunak ah punghman deuh in a kan telpi cang lai timi te kha van chim ta ka van duh. Cucun uh, ka hin kan uh, VCS zong a van to kho le uh, kan i lawm. Uh, bia zong a ṭha a ti ning paoh in a kan ruah te lai. I uh, Dim Dim hi tuzan hi uh, request a um ahcun ceilak te ah kan sak piak te la timi te kha van langhter ta ka duh le hawihlan bik ah a aw le zai kan ngeih lonak zong a sau i uh, hawihlan bik ah va kan sak piak ta selaw cu khawh cun upa hu tu nih uh, caan kha van kan lak piak colh te ding khan ka van in sawm. U Dim Dim nangmah caan si ko upatnak he kan sawm. Sekalom ka langh lo nak sau tuk le tu hi ka van jong pah cang. Thlarau van ruah timi hla kan van sak hmasat lai. O Bawipa kan ram ca thinlung kuai mitthli he kan in auhnak aw hi na sin ah a phan kho rih lo maw? Nihin ni tiang kan ram hi a dam khawh hrimhrim hnga lo ee. Hawi dawt tampi ramdam duh ah nunnak tiang an pe. Nau nuar bang kan ṭah caan sau tuk cang. Na kan zaangfah cang lai lo maw ka Bawipa? Kan ram lei le lung ah Thiang Thlarau van ruah surter cang. Kan hmuh kan theih bal lo sualnak ṭihnung phun ki nih a kan cil cang e maw Bawipa. Fanu fapa rosung zoh ah thinlung aman maw Bawipa kan zaangfah cang ko. Hawi dawt tampi ramdam duh ah nunnak tiang an pe. Nau nuar bang kan ṭah cang sau tuk cang. Na kan zaangfah cang lai lo maw? Thlarau in dam lo cun inn ṭha chung um zong ah lawmhnak samfang aw hmang um kho lo. Sui le ngun kuang khat in ngaih zong ah hna ngam lo mitthli he ni le thla kan ret e. Hawi dawt tampi ramdam duh ah nunnak tiang an pe. Nau nuar bang kan ṭah cang sau tuk cang. Na kan zaangfah cang lai lo maw ka Bawipa? Kan ram lei le lung ah Thiang Thlarau van ruah surter cang mu. Maw Bawipa hi tluk in na sinah mitthli he kan ṭah hi sui le ngun duh ruangah a si hrimhrim lo mu. Ramdamnak thlarau thiang kan in hal, kan zaangfah hram ko. Hawi dawt tampi ramdam duh ah nunnak tiang an pe. Nau nuar bang kan ṭah cang sau tuk cang. Na kan zaangfah cang lai lo maw ka Bawipa? Kan ram lei le lung ah Thiang Thlarau van ruah surter cang mu. Na kan zaangfah cang lai lo maw ka Bawipa? Kan ram lei le lung ah Thiang Thlarau van ruah surter cang mu. Thiang Thlarau van ruah surter cang mu. Hello. Dim kan i lawm taktak si. Online i a ṭhumi kan zohtu vialte zong kha dimdim hlasak zong kha nan van ngai cio la ti kha zumhnak tampi ka van nei le tu a hlasakmi zong kha kan miphun le kan ram nih zeitluk thla kan tem timi hla kha van sak tikah hin mipi kan lungthin zong tampi a van thlen ngai la kan lungthin chung zong ah tampi rian ṭuan la ti zumhnak tampi zong ka van nei timi kha hramthawknak van cung ka van chim duhmi si la cun tuzan hi VCS in hika hin Kawlram zong a ṭhu cu pinah cun kan ralkap kan bochan taktakmi Sawmi zong a hung ṭhu. Kan ralkap pawl nih zeitluk in thla an temtuar ning, zeitluk in thla miphun caah ram caah tiah an lungthin an put ning le an nunnak an pek ning an thisen caah ram caah thisen pek duhnak lungthin miphun ca kan tefa kan techin fapar caah kan ram caah zeitluk in kan i zuam kan timi pawl an i timhtuahmi zong tampi cu pinah cun kan boruak Thantlang peng hrimhrim kan boruak zong zeimawzat chim awk an nei. Kha pawl vialte zong kha online ah kan zohtu vialte zong nih hong kan zoh u law thazaang zong nei chiah chawva zong in bawmchan ve hna usih tiah lungthin a ummi tete zong nih fangkul 30 zong kha dothlennak ah cun kan herh ko, fangli nga zong kan herh ko. Cun nan lungthin nan ruahnak zong kha kan herh ko. Cucaah cun thazaang pek zong kan hau. Thazaang peknak in tangka neihchiah chawva lawng hi si lo, lungthin zong hi biapi taktak. A kan zohtu hna online in nan van tam tikah hin hika hmun ah hin kan ralkap hna zong tampi thanuamnak an nei la ramleng lei in supporting team zong kha kan thazaang tampi a kai timi zong kha biahram domhnak ah ka chim ta duhmi si la tuzan a ṭhu dingmi hi pakulpa nih khan padak nih a van chim cang bantuk khan hika hin zeilo TTF in kan ngunkeng dimdim zong hi upa kan bochan taktak mi a si. Tuihlan vialte zongah a kenkip zongah media dangdang zongah rianṭuannak a herhmi tete ah. rian a ṭuan i dothlennak ding caah biatak tein thazaang a chuahmi si. Kan bochan taktakmi si timi kha van molh ta lo kha cu ka siarem lo. Cun ramchung kan ralkap zong cu tu kan van chim bantuk khan miphun le ram caah cun a dangdang ram cio zong kan zoh tik hna si ahcun miphun caah cun biatak tein kan i pek lo si ahcun kan miphun hi miphun dang nih harnak a kan pek lal kan ci kan hlohnak ding zong kha si kho lo tiah ai zuammi tampi an um. Cu ve bantuk kanmah zong kan i zuam cuahmah lio si caah khan hi kongkau zong siseh kan dirhmun te zong kha biachimnak te zong naih lai le ka hmun ah hin kan VCS kha biachimnak ka van sawm ta hmasa lai le amah nih a herh a timi pawl vialte kha van chimnak ding sila amah kha ka van sawm ta. Sehlaw lunglawmhnak tampi ka nei. Hi hmaisa ah ka hmun ah TTF a kan dawi a dawi i dothlennak ah mah le si khawh tawk cio thlacamnak in siseh ruahnak in siseh chuahvan siseh kan dirkamhtu CDF Thantlang a hlei in kan dirkamhtu kan mipi hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Nan dam cio hna maw ti zong kha tuzing tuzan caan ah ka hmun hin nan van nan kut van in tlaih than hna kha mah hmaisa ka van duh. I atu lio ral boruak sining le kan ram sining le kan dothlennak kum nga a dih hnu in nihin nihin tiang i a phi kan ti la cu zeitluk tiah kan si timi a phi kha cu chim hau lo in khan a van fiang van lang dih cangmi ka si ko e. Kum nga chung he chat tiah dothlennak a tuahtu hriamhmai tlaih in hmaisuang ah a kalmi ralkap minung zeizat nih dah nunnak an pek cang i minung zeizat nih dah kutke kan takpum chungah tengnge a simi thilri an pek cang i cun mipi zong nih zeitluk dah caan kan pek i zeitluk dah phaisa kan pek zeitluk dah thinlung ruahnak ngeihchiah chawva kan pek cang ti kha cu ho paoh nih kan van theih cia dihmi kha van si ko i i tu zawn ah van langhter than ka duh ko mi cu kum nga chung kar kan hlang cang i sihmanhsehlaw nihin ni ah atu kan hmuhmi phi kan hmuhmi cu kan Chinram ah ralhrang teinak kan thianh kho rih hna lo. Kan Kawlrampi ah hi ralhrang uknak pi kan tei kho rih lo kan ti la cu hihi van si ko. Tu thong hnih 26 le bang in cun kan ral a simi ralhrang hna biatak tein van sersiam ve i Chinram le bang ma kan det thluahmah Falam lei in van lut i Hakha in van lut i tu le bang ahcun ei Thantlang kha kan len la ti ka fiang te khan a van hmuh khawh cangmi ka van si ko. I cu lawng hmanh si loin Matupi lei zong he Hakha in Matupi lam leipi zong khi tu khi lu van i tim kal van i tim i Matupi lei zong khi van kal ṭhan bantuk kha van i tim mi zong kha an van lo i tanglei Laitlang lei zong cu biatak tein an van nam thluahmah. Ka hen Cikha Tonzang lei zong cu van lak ṭhan kha an van si. A van fiang ngaimi cu Chinram chungah a sungh ciami hmunhma vialte kha biatak tein thazaang van chia i hriamnam van chia i van luh ṭhan thluahmah kha ai tinhmi cu si ko. Cu a luhnak a luh khawhnak hmunhma paoh ah atu zong khi Kalay ah biatak tein palik a khawmh hna le minung 400 500 tluk hrawng bak Kalay ah khin palik a khawmh hna le khakha a luh khawh cianak tahchunhnak ah Falam, Hakha hei ti bantuk ah palik van chiah i van sersiam i mipi kha van auh ṭhan hna hei ti bantuk kha a van chuak kha kha biatak te khan ai timmi kha a si ko. I in a teinak hmunhma poah ah nainganzi kha biatak tein khan mipi zeitindah dothlennak ah an lung kha vaivanter khawh hna la le zeitindah hi dothlennak thazaang ka derter khawh la ti kha biatak te khan ai zuammi kha si ko. I cu bantuk cun Thantlang lila zong van nam i van luh ṭhan i palik tampi van chiah ṭhan i kha mipi van luh tu cu bantuk cu bantuk cun a si la timi kha van tuah ṭhan kha ai timmi khi si ko. I langhter bik ka duhmi zeidah a si ti si ahcun i 2026 27 chung hi a fiang bak ko dingmi cu sii hi a fak bak ding hi si ko. Chinram chungah hin tak te atu zong cu tuah cuahmah ko. I sii hi fak ngai hin a kan tuah lai i sii kan i ven khawh lo ah khan cun a fiang komi cu zeitindah kan inn le kan lo pawl nih a tuar la, kan miphun nih kan tuar ṭhan la timi kha a fiang ngai ko. Thantlang peng hui hna bang ahcun Lungler tiang hna sungh ciami hmunhma vialte kha van la kho ṭhan seh law nai tan ah tlang an au ah tuan deuh ah ka chim cangmi cu Thantlang peng ralhrang kan kham khawh hna lo. Thantlang peng i an luh i zalong tuk i an um sisi ahcun a fiang ngai komi cu kan dothlennak tutan nih khuapau dothlennak kan timi muisampi hi a boruakpi kha khi tampi khi Thantlang peng kan sungh ruangah hin tampi ai thleng kho dingmi hi a si. Cucei ruangah dah kan chim ti cun kan chim ciami kan holh ṭhan la. Tutan khuapau dothlennak ah Chinland Council kan timi CC kan ti lengmangmi i a hrihhrampi hi Thantlang peng hi a si. I ka dangdang vialte tho kan i puhnak, tirawl kan i chanhnak, zengkuan kan i chonhnak hi kan hrampi, kan lam ai thawknak pi Thantlang peng a si caah i a fiang ngaimi cu Thantlang peng ralhrang kan kham khawh hna lo. Thantlang peng i duhning zalong te an um khawh ko si si ahcun i kan dothlennak pi mui hmanh hi zeitindah kan va si ti la ti khi hmanh khi a va ruah khawh ngai khi a hei si. Cu lawng si lo, cu cu hei um ko rih seh. Hi siyi nakin a fak deuh dingmi hi cu naingan si si ko. Cucu kha siyi kan i kham khawh lo i Thantlang hna an van luh, ka dangdang an van luh i Chinram chungah siyi kan i kham khawh lo si si ahcun naingan hi a let in a fak ding a si. Naingan hi atu hmanh ah kan i veng khawh lonak hmun tete, kan i ven khawh lonak hmun van ti tik a van zoh tikah lemsoinak a van tuahmi tahchunhnak ah Falam a van lut la, kha van lut ne u tiah a ti la, Falam an van lut ciammam la, kha ta khan mipi nih an ka duh ko, an ka luh hnawh ko ti kha a si ko. Kha kha rampi theih in, vawleipi theih in thawngthanh ni kha ta khan mipi dothlennak i group tein a um ko mi kha vaivuanh le ṭhenṭhek kha a kan timh ko. Cucu kan harsat ruangah la phaisa kan neih lo ruangah din ei awk kan har cal caah tu bantuk phaisa kan pek hna la ti bantuk khan a ti hna. I CDM pawl zong cu a van lem ciammam hna i rak kir u, CDM nan tuah chung i nan thlalawh vialte kan pek hna la ti bantuk hna kha van ti ṭhan ko hna. Hi ah hin step pahnihnak zong a ra kho ṭhan rih dingmi cu kha cuti si si ahcun mah nan hlawh vialte, nan thlalawh vialte kan pek hna pinah ya thu tu reng nan reng kan ap hna la hei ti bantuk zong kha a van lem soi ṭhan te ko hna la fiang ko mi cu e cu zong ah a duh ning a si rih lo a si si ahcun kha van kir u, me kuat hei ti bantuk zong khan a van ti ṭhan te ding mi hna kha si ko. Chim duhmi cu a phun phun khin nai ngai khan lemsoinak kha a van kan tuah la le khan a van kan ka sa la le mah kha kha kan mipi hna nih hleikhun in ramchung ummi hna nih kan i ven thiam ngai kha. Kan i ven thiam lo si si ahcun hi kan dothlennak hi hi vialte nunnak le thisen le caan le sining vialte kan pek cia cangmi, kum 5 chung kan pek cangmi kha lakah kan ti ko la cu vaivuanh kha a fawi te mi si. I cu bantuk cun ramleng lei ummi kan si zong ah atu ah kanmah CC chung zong ah siseh, ral kan tuknak ah CDF le khi hriamtlai phu karlak tete ah tlamtlin lonak chambaunak tlawmpal tete cu um pah lengmang la, a CDF chung CDF chung lila cio zong ah hin chambaunak le tlamtlin lonak te khi a um lengmang la, a um pah lengmang ko la. Kha bantuk ruangah khan lungdong i vanilla ke a kha Thantlang ah hin kan kir a ṭha lam ṭha la lo, Falam ah kan kir a ṭha ma ṭha la lo hei ti bantuk khuaruahnak zong kha a neimi zong kha tampi kan um men ko la. I kha bantuk tiang zong khan kan i ven thiam ngai hau. Kan i ven thiam lo ahhin cun hlenthawinak mu hi ralhrang hna nih a kan hlenthawinak, a kan lemnak ah khan an rap ah khan kan tla ṭhan la la i kan dothlennak hi ramchung ramleng a Chin miphun vialte i group tein zei bantuk dirhmun paoh cang ai khawh, kan thi le kan thi ṭi la, kan nung le kan nung ṭi la tiin hi kan dothlennak hi lam cancel ngol tak awk a ṭhami thil a si lo tikah kan dir hna la biatak tein kan thinlung ruahnak thazaang vialte i fun in kutsih fek tein kan um ṭhan hna a hau ko rih timi kha hi pakhatnak van langhter ta ka duh. Hi pahnihnak zeidah a si ti si ahcun hi tu hi a si cang komi kan dirhmun cu nainganyi si i a fak dingmi vialte hi kanmah lei in hin kan i veng khawh ding hi a si ko. Kan i zuam ah kan ṭanṭi ahcun mi tlawmte midar te hmanh si usih law kan lung ai rual si si ahcun a pasong kan chuah si si ahcun si Thantlang peng a ra kho dingmi ram chungah hriam ai tlaih khomi meithal ai tlai kho dingmi paoh nih kan neihmi hriamnam dihlak he kan chuah si si ahcun kan i veng kho ko la ti hi ka zumh ko. Kan i veng kho hrimhrim ko la. Cu kan i ven khawhnak ding ahcun pa paohpaoh herh ahcun kan chuak la. Chuah hau ahcun ti bia mu. Kan chuak lai i ramchung ramleng hriam a tlaih kho ve lomi hna nih ngeihchiah chawva in siseh tirawl channak in a phunphun in kan herhmi te khan maw kan ṭan ti ve cu ti i kut kan i sih kut kan i thlah lo kan ṭan ti ko si si ahcun hi sii hi cu kan i veng kho ko la i cu bantuk ṭhiamṭhiam cun lungrual tein kan rak i thawknak hram te cun Kawlram chungah Hi ralhrang hna nih kum caan zeimawzat caan saupi miphun hrawh a kan timhnak, biaknak hrawh a kan timhnak kong a hramthawk kha kan tuanbia vialte kha van ruah ṭhan i cu kan tuanbia vialte a thar in van ruah ṭhan i cu lungput he hmunkhat te ah tutan ah hin kan tei hrimhrim hna hau ko. Kan thah awk a ṭha bak lo. Ti i hacang i rial bu kuttum i reng ṭhan bu te hmunkhat te kan um ṭhan ko si si ahcun sii zong kan kham khawh la nangan zong kan kham khawh ko la cu lawng silan teinak hrimhrim zong kha kan kan hmu ko la Pathian nih a kan pek hrimhrim ko la ti kha pahnihnak a van langhter ṭhan ta ka duh mi si i cu caah cun tutan ah zei kan ralhrang hna nih hin zei bantuk paoh in timhtuahnak palen ṭha ṭha zong va ngei ko seh. Cu a palen vialte, cu ai timhtuahnak vialte, sii nainganzi zei bantuk vialte hrawh a kan timhnak, kan miphun dawpdolh a kan timhnak, Pathian nih a kan pekmi kan ram te, kan holh kan ca te, kan nunphung te, kan biaknak te, kan ram te, miphun pakhat kan sinak thlau a kan timtu Thlau a kan timhnak kong he pehtlai in palen a neihmi vialte cu hmunkhat te ah kan lung ai rual ṭhan i kanmah chung i tlamtlin lonak a ummi, chambaunak a ummi pahnih khat tete ruang i fak tuk in khuaruah i dothlennak thazaang derter lak tiang i i khua kan ruah lo dingmi tu kha biapi ngaingai mi si. I donghnak ah meja le maina tiin hin thil hi kan then thiam ngai hi a hau. Dothlennak ah kan i thawkka i kan tuanbia te kha van ruat usih law kan i thawkka kha atu bantuk hin CDF Chin hei ti bantuk le khi phu khan rak um kha si ko tu kan sining te khan kan i thawkka zong khan rak um kha si ko i kha lio ah mipi hna nih kan dihlak pin i Chin miphun nih nak ka fianmi cu hi ral hi kan tei hrimhrim la timi kha kan rak i timhmi le dothlennak kan rak i thawkka miphunpi kan rak thawh lio ah khan kan i timhmi cu hi ralhrang hi hi ralhrang uknak hi hrampi kan bongh lai cu federal democracy ram kom ah kan tuah la kan chuahpi la teinak kan thantar kan thlir la ti kha kan meja kha rak se esin a ban dothlennak kum nga ka kan van hlang la tu hi kha kan meja bak kha kan philh la makha mi kan meja pi mu kan timi do Luksau te van hla ko law lan van tha lu kha. Ah, ko van thei kho cang maw? Ah, thei cang thei cang bia kan chim ko. Kha a si. Ah, van nolh than ta ko ning law. Kha kan meja a simi hi pi uknak hrampi in kan bongh lai. Federal democracy ramkomh kan ser lai le mah tein khuakhan lairelnak kan nei la le teinak thantar kan thlir la tiah kan rak i timhmi kan mizapi kha atu ah kum nga tluk kai kan van hlan hnu ahcun cu kan i tinhmi kan meja kan khen khawhnak dingah maina a simi zeilam tete dah ti bantuk tete khi maina tu ah khin tu hi kan buai deuh cang le kha kan i tinhmi pi kan meja pi kha maina tete nih hin a kan ngenhter sual la maw hi kan maina tete ruangah hin dothlennak hi a der sual la maw timi tu hi van ruat ṭhan hna usih law kan meja a simi hi ralhrangpi uknak hrampi kan bongh lai miphun hrawh a kan timmi hi kan tei hna la le kan ram kan Chin ram kan mah tein khua kan khang la lai kan rel lai tiah kan rak i tinhmi kan i thawknak kan hrampi kan rak i tinhmi taktak kan meja pi tu kha kan ruat ṭhan hna usih law cu meja lei i ka kan hlannak lei ah maina a simi tete cu bantukin hmun khat ah nan um awk a si hei ti bantuk pawl kha kan ti awk cu a si ko mah belte kha kan i tinhmi kan meja pi kha mi maina ruangah hin kan ngen sual la cucu kan ngen lo nak ding zong kha i ralring hna usih law kan hrampi kha van ruat ṭhan hna in hmunkhat te ah thazaang chuah ti ṭhan ko hna usih ti kha i van langhter la van in sawm kan duhmi hna si. Ka bia kha si ko rih seh la tampi kai lawm. VCF na chimmi ṭha bak si, khuaruahhar si, ngaih nuam taktak si. Kan miphun kan ram kongkau le kan ram sining cu fiang chinchin na van chim. Cu pinah cun Thantlang peng kan dirhmun zeitluk in thla ral nih a kan naih cang timi zong kha fiang ngai na van chimmi kan van theih tikah mipi Thantlang peng mipi ramleng ummi vialte zong nih atu caan hi fawizam mi dirhmun ah kan um ṭung lo lungpang kam bak ah lungpang tlang ah pei kan dir hi timi lungput neih in ramchung kan mipi vialte venhimnak ding caah kan ralkap hna nih zeitluk thla timhtuahnak an sinak in an i timh. Kanmah leitu nih zeitin thla kan tuah khawhmi si ve timi kha ramleng i ummi vialte nih thazaang kan chuah taktak hau. Kan ralkap nih mipi ven ding an ready bak in cu hlan vialte zongah nunnak pek in minung 70 renglo 69 70 nawn nih nunnak an pek cangmi si tikah cu cu kan van relmi ahcun CDF Thantlang lawng kan si rih. CNA in Thantlang peng zong Chinram in CNA zong mah cun CDF dangdang zong Chin miphun zong tam lak te miphun caah a ummi nunnak pemi an tam cang. Cu tluk i dirhmun ahcun Thantlang peng CDF kan ralkap zong nih an nunnak an pek cangmi zong kan hmuh. Hliamhma zong tampi um rih sihmanhsehlaw lungdong lo tein kan miphun caah Thantlang peng kan caah kan mipi caah an himnak ding caah tiah biatak tein tu hi timhtuahnak an nei ko. Cu ve bantuk ramleng in fund kha biapi taktak timi te kha van chim ta duhmi si le Dimdim nih hla fungkhat a van sak la a sak khawh in Sawmi nih hin amah nih ramleng mipi sinah lawmhnak bia chim awk maw silole mipi sinah biacah awk ti bantuk tete zong a siaherhmi kha biachimnak van neih ti lai le Dimdim hla van sak khawh bak in Sawmi nangmah nih van peh te ko mu. Dimdim nangmah nih hla van sa ta law. Seh. Aw lunglen par ṭha timi kan van sak la aw. Zophule tu thing tian par khuado cun na leng dawh bik mirpar ṭha cuang mi cu rotlang za cung hoi cim lo zo bing bir. bang hoi lai ka ti chuah hau hlari leng mui sung an thim bang tlang cung cuang par kai thim lai khuk ṭhi ruai mi zei sung cem an ti hnga maw lunglen par ṭha Lentlang mual dawh nu par ṭha cu cu len ma ning lung an leng chin chu le ro mei kiang law kan chuah tlang lam Tlang chok hlei cuai lo sen di ding di nakin a cuang khun zobing birpar ṭha cu khuphi rual hoi mi nih zalam hoi len cim lo kan chuak la tu par ṭha ang ti lai Maw lunglen par ṭha lentlang mual dawh tu par ṭha cu cu len ma ning lung ang leng chin chung lo mei kiang law kan chuah tlang lam. Hello. Kami nangmah nih caan van la colh ko mu. Siseh ka lawm. Tuzing tuzing caan zongah a kan zohtu, a kan telpitu nan dihlak cungah na lawm timi kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Le tulio cun kan theih dih cio bantukin social media ah siseh thangṭhatnak nakin thangchiatnak hi a tam deuh lio si. Rangkau ah hin ya A ṭha ko ṭha ko sami chim ko. Thangchiatnak na thangṭhatnak nakin thangchiatnak hi tam deuh. Facebook nan van zoh ahhin nan hmuh cio la timi hi ka van zumh ko. Rel cawk lo hin a hmaan hi hmaan lo hi tin a van an van ṭial thluahmah i zong nan rel dih lai cu ka zumh ko. Le hi thangchiat soiselnak bu hin zeitindah ram kan tei khawh la kan timi zong hi ruah ngaingai hau. Hi thangchiat soiselnak an tuah bu hin kanmah dohthlennak a tuahmi siseh khi ramchung ramleng in dohthlennak tuahmi vialte hna zong hi kan lung khi a nuam lo ngai cio. Le hi thangchiat soiselnak hin rian hi atu kan ṭuanmi rian hi dinh duhnak tiang hin lungthin kan neih caan hi um. I social media pawl nih kanmah kan ṭhatlonak si loin thangchiatnak a bu in thangchiatnak kan van ṭialmi hei ti kha pawl kan van hmuh tikah khan kan lung hi a nuam lo ngaingai cio ko. Zan zong hmuh khawh lo caan hi tampi. Kan social media zongah siseh kan tlaihpiaktu biafiang theih loin tlawmpal bia theihmi van chepchuan in duhning paoh in social media ca ṭialmi pawl zong si hna seh bia kan bia ka rak in sunpiak deuh dingin zaangfah zong kan in nawl fawn hna. Cun hi thawngpang tulio thawngpang ahhin siseh thangṭhatnak hi cu a um lem lo tiah hin chim a si ko. Thangchiatnak lawngte hi si ko le hi hin kanmah ralkap zong siseh ramchung ramleng in a kan bawmtu vialte hna zong siseh lungṭhawnnak lungdong loin hmailei a kan kalpimi kan sipiak ko ti zong kha zaangfah kan nawl fawn hna. Social media team zong zaangfah khi a ṭhatnak khawh chung in biahmaan lo ṭialpiak lo ding le a dik lo ningcang in social media ah bu rianṭuannak hi kan post piak lo ding hin zaangfah kan in nawl hna. Cun TTF lei zong siseh kan hramthawk in a kan dirkamhtu ramchung ramleng ramleng lei he biapi in a kan dirkamhtu zong hi kan i lawm tuk timi zong kha van chim ta ka duh. Cun hi hnu pin lei zong ah siseh dongcat loin rak kan dirkamh ding le nanmah nih hmaithlakpi ding in kan in sawm ko hna. Cun hi kan tlangaunak zong hi siseh rak kan telpi zungzal ding kan in sawm hna. Thazaang zong rak kan chuahpi rih u. Ramleng lei zong siseh lungdong lo tein ramchung ramleng in thazaang kan chuahpi rih u law teinak cu kan hmuh te ko la. Le teinak kan hmuh hlan chung Kan zapi tein ramchung ramleng thazaang la ṭi ding zong kan sawm hna. Cun hi kan tlangaunak ah hin tampi nih rak kan telpi u law thazaang rak kan chuahpi u timi zong kha kan sawm kan duh hna. Tuzing caan zong ah um, kan telpi mi vialte zong hi thazaang kan pe rih u ti zong van sawm ka duh hna. Um, ramleng lei zong kan dih hlan lo kan hramthawk in dih tiang thazaang rak kan pe ding kan sawm hna. Cu vial cu si rih ko seh law kai lawm tuk. Tommy kan i lawm tuk. Na chimmi ṭha taktak si special bak si. Uh, tu i a van chim bantuk khan uh, VCS zong nih tuan deuh van chimmi he tu van chimmi zong kha kha ṭha tein van ruah haumi cu uh, ralhrang nih uh, biatak tein lemsoinak mipi an tuahmi ah hin uh, biatak deuh mipi lila nih kan ruah ve ṭhan a haumi cu uh, India ram independent an lak lio ah khan Gandhi nih a hruai hna tikah khan Mirang pawl nih England nih an uk hna tikah khan thilri an zuarmi pawl an thilri pawl vialte kha hohmanh nih caw hlah u an ti cawk lo ding bak in an ti caw duh bak lo tikah cun an zuar kho ti lo a man an ṭhumh le caw bak hlah u an ti ṭhan le an caw hlei lo an ṭhumh deuh le cawk lo ding an ti le an caw hlei lo A donghnak ah cun zeitin thla kan tuah lai an ti le a kan caw duh tuk. A ṭhenh in an ṭhenh hna zongah a free zong an duh lo. Zeithla ka chim duh ti ahcun kan ralkap nih nunnak thisen kan mipi caah rian kan ṭuan ti nunnak an pek lio i kanmah leitu nih benefit ngahnak le chungkhar zawnruahnak deuh hoih in ralkap lei deuh hna i caanṭha kan rak lak sual si ahcun zeithla si ti ahcun Kawl holh lila kan i hlan si ahcun a fak deuhmi zong lo kho men tisa pho pakhat bantuk khi si ko. Tuk a si tikah khan biatak deuh in ka aw a van fiang maw? Biatak deuh in kan van ruah ngaingai a haumi kha si. Tu bantuk khan atu Sawmi nih a van chim bantuk khan media lei zong kha zeiti si zongah a ṭhatnak hoih le kan ralkap thazaang kan i rualnak ding ca le mipi kan lung ai rual khawhnak ding ca le mipi nih an temtuarnak hoih tu khi kan hmuhpiak hna i an ral ka ralkap zong nih zeitluk thla miphun an dawt timi tu kha biatak tein kan ruahnak kan idea tu chuah cio hna usila pakhat le pakhat khi a dangdang deuh in ruahnak idea hi ti deuh hi ti deuh timi nak cha cun artlang kan kalṭi khawhnak ding caah kan ral kan dohmi tu khi i lungrualnak ding ca taktak ah kan i funtom khawhnak ding hoih tu khin negative si lo positive bak in ca hna hi ṭial deuh hna usila timi te kha khi a kong min ua dah Kawl holh in cun kong min ua dah a ṭhalei hoih in hmuhnak ding lungthin put kha kan naih taktak kha a hau timi kha van chimmi si le sawmi nih a ṭha tak Mah khakha mipi nih media lei zong nih biatak tein kan ruah a phu hrimhrim timi kha ka van chim ta duhmi si le cun atu hi pakulh pa nih khan pa Dar nih khan Dim Dim nih hla sakmi siseh Sawmi nih bia chimmi siseh VCS nih bia chimmi zong comment awk tete a van neihmi si zongah siseh tuzan kan ṭhut chan kha kan ralkap nih an chim ko pinah khan van chap awk te a van neihmi um ahcun amah nih caan tlawmpal van la ṭhan selaw mah cu tiin Dim Dim nih hla van sak ṭhan te lai. Siseh siseh uh, tuzan hi vai ah kan u le hong lut dingmi kha an siam tlin deuh lo caah uh, biachimnak kha ka van hmu ve te ko ning law a voi dang zong cu chim cu kan chim pah lengmang mi a si. Kan VC zong nih van chimmi a ṭha tuk. Sawmi zong nih khan a chimmi a ṭha tuk i uh, Dimdim zong hi a aw hi a rak i ta rua, a van thiam deuh rua ka ti. Uh, ka ngaih lonak deuh a sau deuh dek si amah nih ka thiam deuh ko ti le ti lo cu uh, herh si lo pumpak kan hal te la le a thiam deuh ti cun ka hmu le uh, Eh, ka hin siabawi zong a van lut le kan i lawm. Na Sawmi nih a van chimmi hi zawn te kha uh, ka uar ngai. Ka uar ngai nak cu an celh lo ngai ti cu a van lang ngai ko kha mu. An celh lo ngai ti kha cu lang pah ko. A ruang cu uh, social media hin ahodah thangchiatnak le mualphonak le uh, zeimaw ṭhatlonak kong a chim timi hi An a celh lang lo. tuk cu mu. A lang tuk cu mu. Le kha tikah khan uh, minung a rak si ve mi nih cun rak celh ding kha rak si tawn lonak tete kha hung lang. Le zei si hmanh ah ram le miphun dawtnak he nan thinlung dihlak in nan i pek i kha bantuk tiang in nan rak tuarmi zong kha kan in upat chih ko hna timi te kha van chim ta ka van duh. Le atu tiang zong ah hin a cheukhat cu ai fiang lomi zong tampi kan um tho ko lai. Cu cu zong cu chim le rel a tlawm tuk za zong a van si kho men mi cu lawmh zong van um ngai mi pakhat cu Chinland Council te ko si la Chinland Government for kan ti lai ti kha zong kha van ser khawh a si cang tikah khan hi zong hi kan i lawmh tuk cio mi a si. Ral kan tei tei lo timi khi vai ah kum 70 chung cu tlangcung mi cu i tuk peng si ko i rak tei zong cu si lo le aho hmanh kha ngol lo si tei ti cum lo cu mu a ngai ngai ti cun ral tuk ti cu i ngol lo papo cu i tei ti kha um lo pakhat an tan zong ah khan tei kha um ve hlei lo ma kha si le a tuar tu cu kan tuar kho ko a tem tu cu kan tem kho mi khi si le kha thil a si ca khan a zei si mana kan ngol lo po cu a kan tei lo ti kha fiang mi kha si ko le cu chungah tu zong cu he tiah Malaysia khua tawng tan cu ama a si bu ah kan Chinland chung i a ummi ralkap vialte hna he chet le maw tiah si khawh chung an fun ve le ram chung lei nih anmah nih an ṭuanvo tete kha an van lim thliahmah ko ti kha hmuh khawh a si. Mah hi raltuk lawng si lo nation building kong an aupi mi zong hi mi tampi cu an fiang lo cu mu. An fian lo ca ti hin te ko ka takan ta ko ti lo te baka a si ve ton le mah kha khalawng zong kha a si thlu kho ve hlei lo. Kha ca khan khuaruat bu tein hmailei ah zeidah kan ton khawh kan can khawh timi CNA ah i fon ko ti bantuk lawng zong cu a si thlu ve kho lo cu a si thlu khawh lo nak kha tampi ve thotho cu a kan theih lo ruang tu ah khin a si kho mi ah kan kan ruah tawn le a si le kha bantuk tete zong kha an khuakhan min lai rel mi hi a vai ah a za ko ti khin ruah piak ko hna si ti kha kei cu ka duh dan a si. Le zei si hmanh ah ahohmanh a thiam hlei khan um selo kum 30 zong cu an rak tuah cio ko cu zeihmanh an tuah hlei lo kho kho hlei lo cu mu kum 70 zong cu an rak tuah ko cu zeihmanh pi cu an tuah kho hlei lo cu kha kha cio si ko i nan tlamtling lo kum hnih kum thum nan tlamtling lo timi zong kha a si hlei lo ma kha zong kha a si hlei lo i a zei si hmanh ah lungrual tu kha kan i rual hlan lo paoh cu vai zei kan ti la kan nih kan ṭhawnnak nakin kan dernak lam cu a rak si deuh ko ti khi cu hopo nih hngalh khawh a si. Le cucaah a zei si hmanh ah nihin ni ah CDF Thantlang he kei cu ka van thangṭhat ta hna la. Zeicah ti si ahcun ka mit in ka hmuh pengmi hna an si i an supporter zong ka si. Kei cu ka supporter paoh ka si dothlen do do dothlennak he pehtlaimi paoh cu ka support dih. Le hika zawn ah ka dang cu Halkha an si ding kong tampi ka thei hna lo. Ka dang ka dang tampi ka thei hna lo. Nain ka theihmi cu CDF Thantlang kong a si. Le hi kong hi cu kei cu ka dirpi ngam ko hna. Zeicahtiah an rianṭuan ning hi a fel ko ti ka hmuh. An rianṭuan ning a fel. Cun CDF dang kong le CNA kong ti bantuk CB kong chiatnak chim hi zeitik hmanh an duh lo. Mah hihi ka thangṭhat hna nak hi a zual khunnak a si. Ka dang nih cun chim men ko lai cu heh tiah an ka khi an i veng kho tuk ve tawn lo tikah khin an chim men ko lai. Nain CDF Thantlang cu an i veng kho tuk. Zeitluk i kan thilri an hman zong ah khin an zai lo cu. Kan bom sermi a cheukhat nih cun bom tham cu raltuk pa in kan ser ko cu te an hei ti salam ko cu mu. Cu tluk bu cun CDF Thantlang nih kan ser ciami bom ka hei ti an hman si ko cu. Cu zong ah cun an zai lo. Ral kan tuk le kan sung in nanmah ruang ah ti zong ah khan aw sumo an hei ti ko. Khakha khuaruat khomi ruahnak a si. Lungthin pical a neimi ruahnak a si. Sihmanhsehlaw social media in siseh, hmundang ka dang ah siseh, midang thangchiatnak kong lawngte a chimmi cu patling an si lo, nutling an si lo. Cu ruangah social media ka dangdang tete zong ah biachim i ralring hna usih. CDF Thantlang le a supporter tampi zong nih hin kan rak ralrin cio zungzal mi a si bantukin i ralring hna usih. Funtomnak kar kan hlan cuahmah lio ah hin a herh lomi bia chim tuk hna hlah usih ti hi kei cu ka duh ve kei zong mu. Atu cu kan van i fonh cuahmah. Chinland government force zong cu ser cuahmah si an ser cang cu mu. Special an ser cu lak zong ahcun he tia tamtlin lonak mi chiatnak mi soinak kong kan rak chimmi kha zei hrang hmanh ah a ṭhahnem lo. Zei hrang hmanh ah a ṭhahnem lo. Kha khate kha van tenh ta ka duh. Khanak fak zong a herh ahcun kan chim lai cu. Ahodah a tlamtling lo timi kan tlamtlin lonak a tor cu kan chim khawh tuk cio ko cu. Si lo maw? Le khakha kan tlamtlin lonak kha kan chim tikah ningzah hi hngal pah hna usih law khuaruat deuh hna usih ti kha warning bantukin khin hei si pah seh ti kha ka hei duh. Pahnihnak ah do thlen dothlennak kan thawk ka ah ralhrang hna kha motor 300 400 hna an kai kha mu. He hong kai. Aho dah kham? Kai cu CDF Thantlang kha kai cu credit kan pek ko hna. Pathian nih thlua an rak kan chuah hna, an supporter tu vau rong in siseh a dangdang in kan mipi nih an in support hna. Nan fimnak nan hman, nan thazaang nan hman, nan ṭhawnnak vialte nan rak hman le drone in hechat tiah nan rak ṭhuat hna. Hechat tiah nan rak kah hna. Nanmah lawng cu nan si tinak cu si lo dawh mu. Kanmah zawn si ca kanmah zawn chim ko seh. Hechat le maw tiah nan kham le motor tengka in a rami tiang nan kham khawh ko Pathian le nanmah thawng le i khi i group nak le lungrualnak thawng in rak kham a si. Ralkap a thong thong an rak kai ko kha an rak kham khawh ko kha. Mah cucu atu ah hin an ṭhawng deuh hlei lo cu. Ralkap raltu a thiammi pawl dawh nan rak nan rak thiam viar hna le tu hi training kai tharmi te ka dong ngai cu hong kai ko cang cu tam u cu ta ko si law amah belte tu cu nai hong kai mi hna cu tama khun khun deuh an si an hei ti ve le an tel ve ko lam te tel cu mu na te an tel ve le lo kho kha si lung ai rual a si ah khan cun teinak timi cu a um ko lungrualnak hmai te ah hin teinak cu a um zungzal mi si cucaah kan tha hi a chiat awk si lo a luan cia caan in kan rak zoh si ahcun kan rak kham khawh taktak atu ah hong kai mi zong hi kham khawh lo ding mi cu a ngaingai ti cu a um lo thlachiat hi ralkap in nan hei dawt deuh hna caah sarua ka hei ti ko kei lebang cu mu ralhrang pawl hi a thi mi an tam tuk cang le nan zaangfak hna rua ti ka hei ruah pah ko. Uh, biatak tein nan kham hna si cun kham khawh dingmi a si. Amah belte tu cu ralkap hi a support dan hi kan thiam hna hau. Online in kan biachim holh rel zei dangdang te zong hi uh, zei lo zei kan ti la khi i runven thiam deuh hi kan hau cio. Uh, kan lei kan hmur kan dang kan ka hi kan ven thiam si ahcun a tlamtlingmi thluachuah peknak tu ai man ding si. I uh, pakhat le pakhat ṭhatlonak kong chimnak nakin uh, ṭhatnak kong le tlamtlinnak kong chimnak ah hin a rak ṭha deuh un ti la cu ti a rak ṭha deuhmi hmur laka hi a rak si ko. Cucaah cun uh, biatak te i dirpi hna usih ti kha van langhter ka duhmi a si. Le uh, Thantlang Peng Council uh, hi uh, TTF uh, TTF he biatak tein rianṭuannak zong uh, si khawh chungin uh, pehzulh in rianṭuan ṭi ding zong kha timhtuah a si ko. Cun TTF nih uh, rianṭuan dingmi in hmaithlakmi phunli an rak thanh cangmi kha si. Cu chungah uh, hmailei ahcun uh, zei kan ti la department by department ti bantuk mu committee uh, anmah le kan dah cio tein hika hmun zong kan lang te lai. Le khakha zong kha uh, si khawh chung dirpi khawh rak zuam te hna usih. Uh, humanitarian ti bantuk mu cucun education lei department zong kha ṭhawng deuh in kan dir khawhnak hnga ding ca ti kha si. Cun dothlennak dothlennak zong hi hinak cak deuh in siseh zeitindah kan kal khawh lai timi zong kha ruah thotho si. Le Thantlang peng kan i hruai ning kan kal ning ramleng siseh ramchung seh atu lio khi zei kan ti la vai ah a foundation ngaingai a van thlak khi a si. Hi foundation ṭha tein kan thlakmi hi pakhat le pakhat i, i complain nak lengmang in si loin i mawhchiat lengmang nak lei kam deuh si loin zeitindah mi hi kan kalpi lai hmuh thiam lonak zong tampi um ko men lai nain i ruah thiamnak le i theihthiamnak te he zeitindah kan kalpi lai tiin hnu lam hmai kel lo vor zoh chih bu tein kar kan hlan si cun Thantlang peng in zeizong vialte hi tlam tling tein kan hmuh khawh lai i khi fimthiamnak zong hi kan ṭhanchoter khawh lai cu khawh cun ngandamnak lei zong hi hinak ṭhawng in kan ser khawh lai timi te kha van langhter ka duh. Dothlennak zong ah hinak ṭhawng kan kalpi ko lai. Cu khawh cun Thantlang sersiamnak ding kong zong ah hin tampi zei kan ti la kan thazaang um lai ti kha hmuhmi a si. Cu ruangah hi TTF rianṭuannak hi pumpak in sia khua cio in sia tlang cio in si zongah biatak tein rak dirkamh cio ding zong kan in sawm hna. Cucun kanmah lawng si loin kan, kan pawngkam a ummi Halkha Zophei ti bantuk le dangdang te hna zong nih hi TTF rianṭuannak hi biatak te cio in thazaang zong rak kan pe cio hram ko ti zong kha zaangfah nawl ka van duhmi hna seh. A voikhatnak kha vial kha siseh le mu herh si cun kan chim ṭhan ti la le herh lo si le chim lo zong kan um te ko la le chairman kha vial kha van sil ko seh kai lawm. Siseh, siseh, padar na chimmi a ṭhat khawh ning cu khuaruahhar si. Fiang taktak na van chim le lawmawm tuk. Cun atu kan bochan taktakmi dothlennak ah pacan bak ah kan ruahmi ka hmun ah Saza Bawi Dr. Bawi zong a hung lut le kan i lawm taktak. Amah hi kan bochan tak TTF nih kan bochan taktak mi si. Defense lei zong in biatak tein department in ramleng in biatak tein cawlcangh ding in atu ai timlam mi si. Nan theih cio bantukin Vaurawng zong ah cu hlan vialte a rianṭuannak zong hmuh dih si. Thantlang Hakha peng le bang nih cun kan theih dih pin ah khin tanglei Laitlang kan unau hna zong si hna seh, nelrawn kan unau zong si hna seh la tampi nih an theih zei ruang ti ahcun dothlennak kha a huap pin kau pin biatak tein zeitluk in thla kan him khawh la tiah biatak te a rak ṭangmi si tikah tu hi Dimdim nih hla a sak lai le a sak khawh in Dr. Bawi kha biachimnak caan kan van piak te lai la. Cun cu hlan zongah kan ṭhut tawn ah tlang kan au i bia kan chim lai ti bantuk ah hlasa ti bantuk zong cu tlawm ngaimi online tete in hla record-nak a duhmi tete nih hla record peng a rak si bantuk khan tuzan zong hi hla fung khat ah dollar 50 in record khawh peng si timi kha van chap ta duhmi si le Dimdim dangmah nih hla van kan sak piak ṭhan ko na re van thei ko seh. Sa. Lungthin in khuaza ka hei ruah zawn ah nem zu ni kan hlang chialmal tawn lungkil kai nawl ka tum ka chim ngam lo zai hla tal Saning run dai ah Hun chung dang. Him him kan i lawm taktak si. Ngaih-dawm tuk kan i lawm tuk. Dr. Bawi, nangmah nih caan na van lak lai le atu kan ralkap hna zong sawmi le atu hi ka hin kan BCF Kawlram zong an hong thu le nangmah zong nih an kan ṭhutpinak ah thazaang peknak siseh ramchung ralkap zong kha na hei kemh viar te ko lai le mah kha bantuk tete zong a herh na timi um zong le van chim lo cun atu lio Thantlang peng kan dirhmun ralkap nih Chinram a luh ning kongkau ti bantuk zong cun a dangdang nangmah nih siaherhmi ti bantuk zong van chim law cun dimdim zong kha comment van pe ta law nangmah nih ti kha ka van duh la nangmah sinah caan ka van pek Sabawi. Si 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 kai deuh kei ka hung ka van lut le si kai lawm si TTF Thantlang Township Federation timi hi min thar deuh a hong si i Biuha thar kan ti lai cu Thantlang peng cawlcanghnak hi reform van tuah a si i biuha thar in tu hi a uak deuh hnga maw timi saduhthahnak nganpi he tu hi van timhlamh a si i cu ahcun biuha thar in tu hi a uak deuh hnga maw timi saduhthahnak nganpi he Si, mah kha khan ṭuanvo mah le zawn cio khan a si khawh chung in ṭuanvo kha i khinh cio kha hau i cu dirhmun cun kei, kei zong kha tu hi ka hong ka van ṭhut ve nak kha a si i uh, si kan dothlennak caah a hramthawk tein atu tiang i mah le zawn cio khin uh, dothlennak timi cu ram pakhat nih dothlennak a herh ahhin cun mah le zawn cio in mah le ti khawh tawk cio in ahohmanh zei khi i phet chem loin minung ka si ve ti ai hngalmi paohpaoh cu mah le si khawh ning cio kan cawl cio a si i si a bik in number one ahcun kan ralkap hna uniform ai hrukmi hna hi uh, first line cu an si ko. Anmah hi dothlennak ahcun a biapi cemmi kha an si i, i khakha uh, dothlennak kanmah ral um, i dothlennak atu atu hriamnam ka tlaih ve hrim lo ahcun a si kho bak lo ti i uh, nutling patling pasal lungput mi hna nih uniform i hruk in a herh ning khan uh, rian an ṭuan lio ah khan hnulei kap in mipi hi rak um ve hrimhrim hau. Mipi nih a tawk fang in ral hmaisuang mi nih ral hmaisuan ning tuk in mipi nih kan hnulei kap in rak dirkamhnak khan ah pahnih kha cuai thlai ṭi ah hin ai balance khi a hau. Hi mah hi hmai ral hmaisuang kalmi le hnulei i ummi hi karlak i ki balance i ai balance lo a si ahhin cun dothlennak hi khi a kal ning khi a hman ai lei ai lok lei cang le kha tikah khan dothlennak hi tei lo khawh zong khi si. Uh, dothlennak a teimi cu dothlennak a tei a tei ai foih cemmi cu ral hmaisuang a kalmi uniform ai hrukmi le mipi dihlak ṭang a ṭangrualmi an ṭan ning ai balance mi hi dothlennak hi uh, hmai a kal ning a ṭhami tei zong a fawimi khi a si. Hi kan dothlennak tuah chungah tahchunhnak ah Bangladesh ah khan uh, mipi kha an van cawl ciammam mi thlakhat chung ti awk ah khan an tamara kha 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 tikhan an an ṭhawl ko le teinak an hmuh kan ti lai cu. Khakha vuk ti an cawl i ani cu tikhan uh, an an tei kan ti ko lai le kha dirhmun kha an phan kho le khatluk khan an rang kan nih hi dothlennak hi kum 70 a hram thok te kum 70 uh, di independent kan ngah ka khan dothlennak hi ai thok te u sila uh, cu hong cu bantuk si lo a bik a bik tak cun atu i kan dothlennak tuanbia cu kan theih cio mi ka si i kan hi tiang kan rauhnak pakhat ruang pakhat a simi cu mipi le uniform ai hrukmi kan ralkap hna karlak i ah hin gap a um le mah hi gap a ummi hi zeitin dak mah hi a fill up zia. hruaitu lei kap mawhphurhnak ma si maw mipi lei kap mawhphurhnak a si maw ti kha cu kanmah cio kan hei tuaktan ko u si law kha khan ai fiangmi cu uniform ai hrukmi cu zan khat riah hmanh hi ramtang riah i fikfalak le cangvat lak i zan khat riah hmanh hi chuni tlak hmanh hi zapi hrang cun a fawimi khi si lo. Mipi tu hi cu kanmah um kan i um ko hna i khakha thazaang kan ti khawh tawk thazaang hei chuah kha si ko i a fiang ko mi tu cu mipi nih hin uniform ai hrukmi kan ralkap hna hi lungning in kan thazaang kan pe kho hna lo kan dirkamh kho hna lo timi hi tutiang kan kal ning ah hin cun khi a palh kho lomi a fiangmi bak cu si. Mipi leikap hi kan chambau le hruaitu leikap in uh, hi, hi karlak ah hin hruaitu leikap le mipi karlak kar zong ah hin atu ah uh, comment pek na van ka fial bantuk khan atu ah a karlak ah media ti bantuk a phunphun in atu atu lio le bang ah cun hi hlasak thiam kan hlasak thiam hna nih he chatiah hla hna kan kan sak piak ve i uh, mah kha bantuk hi thazaang ngaingai zong khi dothlennak ca hin thazaang a simi khi a si i hihi kan dothlennak ca i biatak te i thla a sami hna hi i kam khat leh cun biatak te i ral ralram kal bantuk in an aw an zai an talent an thiamnak khi an hman ve mi ka si le hi herh ngaingai mi si i ka thiam thiam lo tinak hmanh zong khin an kan sawm i an kan fial a si ahcun thiamnak mah pumpak credit si lo khin a herh ahcun ka sa lai timi lungput he khin hlasak khi a haumi khi si i atu a dim dim hi atu a bik in GTRO zong ah khan kan man theih cio lengmang mi ka dang hlasaknak kip ah Mara te hna khi ka dang ka dang zong ah khan a kenkip ah khan zankhat hna hin hmun hnih hmun thum hna hin i hla sa ka keimah ka theih keimah pumpak ka theih mi bak si amah pumpak nih zei credit pakhat tak hmanh ka kawl lo khin aw a zai hi atu ah te he fa he rian tuan bu a si bu in thazaang a chuahmi ka si i a aw a zai in hlasak zong kha okay, amah zong hi upa nih atu lio dothlennak a tuahtu hna hi upa lei kap deuh kan si tikah khin upa uar ci deuh hla pawl hi a kan sak piak khawh dih hla hi a thiam dih rua ti hin kei cu ka hei ruah ko i hla vialte hi upa hlan lio hla deuh phunphai pawl hi cu le hihi kan dothlennak hin active takin sihtan a kalmi tluk bak khin aw le zai hin mipi le ralhmai suangmi karlak ah hin a kan dir piaktu a kan dirkamhtu pakhat a si ti kha khat ka phoitu khan a thiam le thiam lo ko cu kan hmuh ning ka si ko i ke le he ke he le bang khua khat kan si caah khan vai vai fak tuk zong kha sullam a nei tuk lem lo le ai pek channak le ṭuanvo a neihnak dirhmun a dirmi ti tu kha ka van chim duhmi kha a si i le ka van chim duhmi cu i atu tiang kan phak tikah hi kan phaknak zong dirhmun hin kum nga chung kan kal cang le hi dirhmun kan phan le atu hi zeiruang dah Thantlang zong hi TTFT in reform kan van tuah timi hi kei keimah pumpak ka hmuh ning a palh zong ka palh khawh men i atu kan pa kan pu le kan pa le nih atu CNF hi a bik cun si ko i hi han cu kan diak tein kan ṭang dih ko CNF ahin atu kan diak tein kan ṭang dih ko kan cawl dih ko i ka cu kan thazaang tu cu a vai lo lo men la asinain kan ṭang dih ko ti kei cu ka hei ruah ko i a ṭang lomi hi cu a thazaang chuah lomi tu hi cu hawi lung can lo deuh mi kan chim lengmang mi ke le bang biafak nawn biafak pipi hna ke cu ka chim tawn i kha bantuk kha thinlung tlamtling nei nei lomi khi an si ko lai. Cu lo cun ṭan lo ṭan lo phung khi si lo le hi tiang hin kan kal i le mipi karlak le hi kan ralkap hna karlak hi gap a ummi hi kei cu a pei ngai ah ka chiahmi khi a si i hi ruangah hin vaurawng hmang zong siseh biatak tein tlang kha kan au vi fundraising kan rak tuah ve pengnak zong kha a si i atu zong mah hi zawn te van chim ka duhmi cu khi raldoh lei ah hin Sun Tzu timi hi atu kan CDC an i kan pale hna an cun a cauk rel lo min um lai lo. Atu lo cun cun zu timi te hna i an cauk te hna zong khi rel ve pah zong khi kan hau cang. Le hi nih hin a chimmi bia khi tampi cauk khi war art of war timi i ral ral raltuknak i khi pinya mu sip sip pinya kan ti lai cu mah khi cauk a rak kir a luan caan saupi si cang nan tu tiang hi an hman pengmi si i tam tampi lakah pakhat te van char ka duhmi cu hi momentum timi mirang holh cu momentum an ti vu ti i a hringpi he a kalmi boruak hi a um hau dothlennak ah cun cucu hruaitu tahchunhnak Hitler ti ko usih. Hitler nih a miphunpi amah hi lanbe homeless dirhmun bak a rak dirmi rak si Hitler hi. Asinain zeimati khan a van kal i tikhan a tuanbia sau caah khan mi ka van sizung ciammam hna i biachim zong a thiam mipi zong ka van hip khawh tuk tik hna tikah khan khi Germany ram nih khin khi ka hrawnghrang pin te te hna Mirang ram te pawl vei te pawl Russia te hna tiang zong kha khi influence a va tuah khawh dih hna i a va lak thlu dengmang khawh dirhmun kha a rak phan. Khi Dutiya kaba Pathama kaba sit lio khan a rak cei tuk ko bu ah khan kha caan rau lo ah Hitler nih khan kha tluk ṭhawng khan ral kha ralkap bu kha a rak ser khawh i a rak ser khawhnak sullam cu amah kha mipi a rak hip kho tuk. Anmah ralkap bu lakah khan momentum timi mipi dihlak te thazaang pek khawhnak hruai thiamnak hruai khawhnak khi a rak nei i khanih khan kha tluk khan chikkhat ka te kha cu a rak ṭhawnter i America hrawnghrang hna mah i thlak i thlak lebang hlah selaw cu kha ral kha a rak tei zong a rak tei men tak ko hnga. Kha tluk khan a rak ṭhawng i le le kam kha tluk khan momentum ser khawh hi a biapi ti Sun Tzu nih hin le Sun Tzu nih momentum timi mipi nih hu ti kalpi khawhmi mipi vialte nih kan tha ka rian bak a si ve kan ṭuan lo awk a si kho lo kan si kho bak lo ti i kan ralkap hna zong hi an chiatnak lei kap chim lo khin an ṭhawnnak lei kap ti bantuk an ṭhatnak lei kap ti bantuk thazaang pek an herhnak kong ti bantuk nang zeidah na tuah kei zeidah ka tuah nin dah tuah le ṭhat hnga ti bantuk khi anmah le an zawn cio khin an rak ṭang cio i cu bantuk lei kap cu atu ah hin ralkap ṭhawnnak caah cun a rak herh bakmi khi cu a si. Le kam khat lei ah a chim ve mi ṭhiamṭhiam cu kha bantuk lila kanmah le kap i ṭhawn a herh bantuk khan kam khat lei ah khan an der khawhnak an moral dawng khawhnak hnga ding le an thinlung ai ṭhencheu khawhnak hnga ding le i khi biasian phai lulh i a si kho bal lai lo ti an hnabei donghnak le an lung a donghnak lei kap zong hi biatak tein ral lei kap ah khin an ral lei kap ah khin a si khawh chungin biuha phunphun hmangin tuah khi a rak hau ve ti kha khi ai tel chih ṭhiamṭhiam. Amah lei kap ṭhawn a herh tluk khan a ral lei kap ah khan lungrual lonak le cucun biasiphainak le ruahnak lungdonghnak le hnabei donghnak le thazaang i pek lo thazaang chuah duh lonak mah um rak um cionak rak daithlannak kha a si khawh chungin rak rak ser rak tuah ṭhiamṭhiam ding kha a tactic ni a biuha ah khan ai tel ve ṭhiamṭhiam mi si. Le atu kan atu kan ralhrang hna nih hin hi tactic hi an hman cuahmah ti hi a lang ngaingai. Kanmah leikap tu nih hin hi leikap hi kan hmang kho lo. Hman khawh ding tluk in kan hmang kho lo ti hi kei cu a poi ngai ka chiahmi si. Atu ah kan ralkap hna CNF, CNF kan hruaitu lu le ban hna zong nih hin kei cu ka hmun he chim ko ning hruai tiah cun mipi hi vung ti i kan dihlak te thatho dihlak in boruak hi an kan serpiak lungning in an kan serpiak kho lo. Zeicahtiah cun mah um ummi ai sain lo bantuk i dothlennak hi ai sain lo bantuk i a um ummi minung hi tutiang zong kan um rih ko. A hramthok te khan kan um i tutiang zong hi kan um rih i a bik in atu lio ah kan mino hna lebang hi cu atu ah hin ka khuaruahhar khi si ko. Atu a ramdang i a chuak a ṭhang ramdang i a ṭhangmi kan mino pawl hi thil sining hi vai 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 chimh len le vai cawnpiak len le taza va hawt len zong kha a hau lo. Kan hmuh dihmi si ko, kan hngalh dihmi khi si ko. Le mah kha cungah khan atu ah hi lungning khin thazaang khi an chuah lo i hi zawn te hin kan hruaitu le kap chambaunak zong hi a si zong a si kho mi si ko. Cucun mipi le kap pi kan chambaunak zong a si kho mi si ko. Le khakha a pei ngainak cu si i hi zawn ah hin mipi le hruaitu karlak ah hin connection a ṭhami i balance a hau mi khi a si i cu zawn te cu atu lio kan dirhmun ah hin a van poi ngainak a herh cemmi zong a si i hi zawn te kei zong van chim ka van duhmi cu a si i atu lio kan dirhmun bak i ah hin hi chan kum nga kan van kal cang i thazaang zeimawzat zong kan chuah cio cang i nunnak pemi zeimawzat kan um cang i cucun hliam tuarmi zeimawzat kan um cang i khua le ram zong hi tluk in a rawk i cucun atu lio dirhmun bak khi atu ah zeidah kan lawh timi cu a van fiangmi khi si. Le hi tiang kan phan atu ralhrang lei kap hi anmah zong biuha a phunphun an van ser tikah atu ah atu lio a biapi cem timi bia hi voi tampi kan pa le zong nih hin an chim. Atu lio ti a biapi lio cem caan a si ti hi voi tam tuk khi kan chim kan chim cang. Kan hnakhaw ah hin hi zong hi mah hi bia hi nih a kan tei tuk ti lo. Asinain a fiangmi cu atu lio a biapi cem van ti ṭhan lo kha ṭha lo tu ah hin. Zeicahtiah na khua Laimi cu khua le ram a tlaihchanmi kan si i na khua kha thaizing ah zei lo lai na hngal lo, hmaizar zei a lawh lai na hngal lo. Na ka khua te na ti i na zan mang na hmuh tawnmi na khi khua caan i na lunglen caan i na ngaih tawnmi na khua kha atu Thantlang khua hna cu kan lung a liang ti ngaih awk hmanh ṭha ti lo. Kadang khua a tang rihmi khua zong hi Thantlang khua bantuk in a si ve lai ti hi a si lai lo ti chim khawh a si lomi dirhmun ah kan dir i cu hlan cu liberated area ti bantukin Thantlang peng hrawnghrang hna hi cu zeimaw ti te khin khi serem zalonnak te khi a van ummi hna khi a lo i hlan lio ralhrang hna umnak hmanh khan Thantlang khua cu a va rawk ko nak khan Thantlang peng hi cu a him bantuk khin kan ruah i asinain atu lio kan dirhmun cu kha dirhmun kha si ti lo. Tu hi Lai khua cheukhat hna cu thinphang bak khan um a si. Cucun thinphang lo um khawh zong si lo tu ah hin zeitin an kan tuah lai timi hi hmaizarh kong chim khawh si lo, hmaithla kong chim khawh si lo. Inn lo ṭha ṭha, biakinn ṭha ṭha kan neihmi kan inn kan lo kan hi building ṭha ṭha kan neihmi kan neih chuah i kan tuahmi thil vialte hi zeidah lo lai timi chim awk a ṭha lomi dirhmun bak ah hin a dir. Le cu ahcun kan khua kan ram i chanh chuah khawhnak hnga dingah hin critical moment timi a biapi taktakmi caan chungah atu ah hin kan ummi cu mah hi ruangah hin atu zong cu TTF timi dirhmun in biuha thar in reform van tuah i tu hi thazaang van chuah ṭhan a van herhnak kha si i cucaah a bik in Thantlang peng minung a simi paohpaoh a hrut thlu lomi paohpaoh khi thinhan hna a thiam ve ko mi, lungfah hna a thei ve ko mi, ngaihchiat hna a thei ve ko mi, cucun khi ningzah hna a thei ve ko mi, hawi lung a kengmi ko kan si ahcun hi ka khua ka ram caah hin zeital ka tuah ve lo ahcun a si kho bak lo. Zeital zeital cu chim awk tlak tein thazaang ka chuah ka tuah ve hrim a hau lai hi, a hau colh lai hi. Atu kan hika an van chim cang ko lai dah ka ti ka van thei lo i state of emergency timi hi thanh a hau lo, hruaitu nih thanh a hau lo tu hi. Kanmah kan ram kan vawlei bak nih hin atu hin state of emergency call bak a kan tuah. Phundang chim ahcun kan vawlei bak nih atu hin na khua bak kha darkhing ai tum tu hi state of emergency timi darkhing ai tum bak. Na ram bak kan thingkung kan ramkung kan inn kan lo kan lopil kan biakinn kan sianginn atu hi state of emergency timi tlang au bak in tu an au. Hruaitu nih ralbawi nih asiloah kan hruaitu nih au hau lo tu hin au hman hau lo. Zica cun khakha kan khua kan ram ah hin a fiang bak mi si. Le cucaah cun kan mipi hi kan i hliphlau a hau i zeical ka tuah lo a si ahcun kan khua hi nan khua cio kan khua cio a tang rihmi a hiam rihmi kan timi kan khua nan khua cio hi Thantlang bantuk mu Thantlang cu atu lo kan Kawlram do pumpi dothlennak caah kam khat cun Joshua van a lar bantuk khin kan Thantlang peng hi a chiatnak le kap ah rawhralnak le kap Thantlang peng hi kan dothlennak ah a lar model a si ve. Le hi bantuk hi khuadang zong hi kan si kho. Le cucaah cun atu tlang kan aumi nai hrawnghrang tlang kan aumi hi a tlangpi kan au ko i thazaang na chuah ve hrimhrim ka chuah ve hrimhrim lo a si ahcun hi kan zohmi ka tu ah ka background a langmi hi kan fing le kan tlang le kan khua kan ram te le kan ngaih tawnmi kan lung a len tawnnak hmun le hma hi zeitin a um lai timi hi ahohmanh nih kan chim kho ti lo. Cucaah cun mipi kan kan ral uniform ai hrukmi tu ah hi kan hmuh ko hna kan ralkap hna nih biatak tein an cu an nunnak pek in thaizing kip tu ah a herh le kan nunnak zong kan pek ko lai timi khan ani cu zeihmanh khi cen en hlei awk an ti lo soisel ngam ding an si ti lo le mipi tu nih khan a herh ning in thazaang pek hna kan hau. Hi karlak ah hin atu ah ka tuan ka van chimmi ralhrang lei nih an hman ah a ṭangkai cemmi a uak cemmi drone le fighter jet le Y-12 an timi le lenaci an hmanmi pawl tluk bak i an i hman ṭangkaimi cu comment chia ṭial hmangmi comment chia ṭial hmangmi hi nan si kan si. Khakha ralhrang nih drone lenaci a hmanmi a neihmi Y-12 le jet legend jet fighter tluk bakin atu lio ah hin comment chia ṭial hmangmi pawl hi mipi le kan ralkap hna moral hrawhnak hnga dingah lungdonghnak dingah lungrual lonak hnga dingah hriamnam ah Min Aung Hlaing le ralhrang pawl nih an hman khawhmi hna nan si. Zei thei huaha loin thei zong thei tlu huaha loin duh paoh i ka ṭial ai kho e pat i comment chia thlachiat ruat lo catial hmangmi pawl kha kha hna pawl kha ralhrang hriamnam ṭha taktak nan si ti kha kei cu chim ka ka van duh. Le cu cu a poi taktak mi zong a si i hihi a doh bak in kan kan i doh zong a hau. Minthlir bak zong kan i theih hna si ahcun a kawl bak kan in kan i kawl i hi cu kan in ralhrang doh bak kan kan i doh hna a hau ti hi Sunju hi policy a timi rak principle rak chimi zong ah khan kap khat le kan ralkap momentum kan ser her bantukin khat le kan ral kan ral kan ral ral kan ral lei kap hna an moral donghnak hnga ding biuha hi tha tein kan ser ve a hau i cu caah cun sungthoh an timi spy pawl le cucun ka bantuk i moral hrawh khawhnak hnga ding i tactic kha biuha kha ser a hau ti cu lak i a uak cemmi cu dalan bantuk khi a simi comment ṭhalo tial hmangmi pawl hi kan si. Cucaah cun cu a tangmi atu a tangmi caan chungah hin zeican zeiti ka si lai kha kan i zapi zaan cu kan hngal kho lo. Asinain kan khua kan ram ah cun a lang cuahmah cang caah hin thazaang kha biatak tein ka chuah ve hrimhrim a hau timi lungput hi neih hna usih law i seh chih hna usih ti kha ka van chim duh. Cu vial cu si ko ko seh kai lawm. Siabawi na chimmi ṭha taktak si. Kan i lawm tuk. Atu i kan dirhmun sining pawl vialte kha na van chim pinah online zong in i ṭanrual herh ning le lungrual lonak lei negative lei va chim le comment ti bantuk catial ti bantuk zong siseh tlangau tete ti bantuk zong khi mah pumpak local in chimrelmi zong nih khin zeiti si zong ah kan hrial piak deuh u law kan ralkap thazaang peknak lei le hmailei ah kan ram ai thlennak ding caah mipi lungthawhnak ding hoih tu khi ca zong ṭial cio hna usih timi zong kha keimah zong nih sawm chap ka van duhmi hna si le atu cu kan VCS nih bia a van chim lai le mah cun atu sawmi zong hi tuzan a ṭhutnak si a ṭhu peng lai bia ṭha ṭha chim ding hmailei ah an dirhmun zong tampi chim ding a nei. Tuzan zong kha tlawmpal a donghnak lei zong ah chim ding van ready ṭhan sela zeitluk in thla Thantlang peng in kan ralkap pawl an dirhmun zeitluk in thla harsat le zeitluk in thla na pumpeknak ah mipi nih kan hmuh khawh lomi leng zong in chim awk tete chim awk a ṭha ko rua timi tete um sila tawite zong in a van kan chappiak nawl lai le hmailei zong ah a ṭhu peng ṭhan te dingmi si timi zong kha mipi sinah van fianter ka duhmi si le kan VCS nih biachimnak kha van nei ta sela amah nih a ṭha ti bik mi kha van kan ruah ṭhan seh ti khan ka van sawm. Voi hnihnak biachimnak caan ka van hmuh ṭhan caah khan lawmhnak tampi ka nei ti kha hmaisa van langhter ka duh. I chim hnga kha cu voikhatnak khan ka van keimah lei chim hnga kha cu ka van chim pah cang ko. I tu ah khan u Dar sia ka hin u Bawi sia tampi khan mah nih khan an van chim khawh viar lai kei zong kha an chimmi kha kai hrawm ve van chin hau. Ka van uar taktak ka chim la ka timi lawng te bak an chim van ti khi hau cang la tha taktak kan i lung kai kai lawm taktak se. E tlawmpal te a voi hnihnak ah van chim ṭhan le van langhter ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun um ka hin ka pu bawi nih a van chim ciami chungin highlight van tuah ṭhan le van nolh ṭhan ka duh ko mi cu Chin miphun sal bantuk ah mu miphun dang kut tangah kan umnak khi kum 70 reng lo cu van si cang ko i hi chungah kan pale hna nih CNF CNA mu dothlennak an tuah le kum 30 renglo kum 40 tluk dengmang an tuah cang hnu ah zeidah kan dirhmun a si a phi a chuak timi kha kan van cuan ṭhan hna usih law ti kha ka van duh. I mah kha zeidah ka van langhter duh bikmi si ti si ahcun Hlan kha tluk an rak tuahmi can remruam thingtang ramtang ah harsatnak i huah in an rak tuahmi chungah khan an van tuah le kum 2021 ah ana a van ting ṭhan i CDF timi mu mino tampi kan van thawh ṭhan tiang i an phichuak kha zapi nih hin kan van theihmi ka si ko. Zeithla van langhter ka duh bikmi si ti si cun kha ah khan an van dir ciammam la CDF mino pawl vialte kha a training kai an sinah kan van kal ciammam la zeidah si ti si ahcun zia CNF CNA hi matluk hin an der zeiruang an ṭhawn lo zia ti kha kan zai hnawh ṭhan hna. Cu zeidah ka chim duhmi si ti si ahcun mah hlan ah khan teh anmah hnu i ai thawkmi zakhan te hna nizan tini ti ai thawk komi hna hmanh an tluk hna lo ti lawng kha kan ti hna lo zei ruang ah an tluk hna lo zei ruang ah an ṭhawn lo timi kha kanmah kha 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 zei kan ti la mipi kha mu kan i ruat ve ti lo kan i check ve ti lo cucu zeidah si cun yakhan te hna e te hna nizan tini ti a dirmi an si ko na zei ruang ah dah matluk khin an ṭhawn Miphun le ram dothlennak ah cheuhra ah cheukhat bak nifatin tein an pek khawh an cu. Cun ralkap ṭuan ding ah mi an au ciammam le nu he pa he ti loin an chuak an chuak thluahmah ko. Minung an tampi. Cu lawng si lo zeidah si ti ahcun zeitik hmanh ah Yakhan media nih khin Yakhan AA pawl ṭhat lonak kong ti hmanh a ṭial la lo. Cun an ṭhatnak zong anmah nih hi ti vial hi vial ṭial ding a ti lomi zeitik hmanh ah a ṭial lo. Ral an tuk ah minung zeizat an thi cuka ah ralhrang an ra ti bantuk zong zeitik hmanh ah an media nih khi an ṭial an thanh bal lo. Chim duhmi cu an miphun pi an ṭang. Kan nih cu kha a liam ciami kha kan pa le CNF CNA lamthluan ah mu zeitluk dah rak si timi kha khi ka kan hngah si lio hmanh ah kan theih tawnmi cu khuachung hmanh ah Kawl ralkap cu an ra le khuachung an tlung le dumi ar paoh an thah dumi vok paoh an kah rawl thaw thaw mei thaw thaw kan pek hna pinah kuli kan phurh piak hna. CNF CNA an van tlung le rawl a chan duh lomi khua hmanh kan um cu mu khuachung hmanh an tlung ngam lo inn pawng ah an tlung cu mu khata bantuk khan kan rak ti hna le ṭhawn awk khi an rak ṭha lo chim van langhter ka duhmi zeitik bang mah ṭhawn awk khi rak ṭha lo ral tei awk khi an rak ṭha lo hrimhrim an rak pioh lomi hmanh kha kan pale khi ka upat tuk leh hna cun thong hnih 21 hnu in mino vialte nih a kan van ti le Kha kan pale hna nih an rak tuhmi thlaici miphun dawtnak, miphun sersiamnak kong, miphun dothlennak kong thlaici kha mino thinlung ah tampi a van karh ciammam le mino kha ka dothlennak kan van i bung hna le kan van i bungh khawh ka tlawmpal hi nihin kum nga ka kan van hlang le a phi chuak komi cu hi hi zapi nih kan hmuh komi cu hi a si thiam ko. Zei ruang ah dah ral nan kham khawh lo? Ziam ahcun nan ti khawh lo. Ti lei le zeidah tlamtlin lonak chambaunak a si, chan tlamtlin lonak le chambaunak pawl negative view in maw mah lawng tein i zoh. Zeihi dah an chiatnak an tlamtlin lonak si, Zeitindah an tlamtlin lonak le an chiatnak le hi kan hmuhchuah khawh la le online kan phozar khawh la hodah ral ral kan teinak kong sakhan kan laknak kong siseh thi lo kan tonnak kong siseh kan sunghnak kong siseh hodah lan a post hmasa bik mi si hodah a chim hmasa a chim kho hmasa bik mi si ti lawng te kha kan ruat. Kha pawl kan khuaruahnak le kan action pawl nih khan dothlennak thazaang ṭhawnternak ah lam a kan bawm maw tiah cun ruah ruah setmat ko ahcun a kan bawm ngaingai lem lo. La aa cucaah cun van chim van langhter ka duh komi cu zeidah a si ti si ahcun khi kan miphun hi hi dothlennak hi miphun pi i kan liang cungah ai khinmi dothlennak a si. Piam ai tlaihmi hna kan dothlennak rian lawng khi a si lo. Hi comment chia pawl a chuakmi pawl khi a comment chia pawl a biafang nak nak in khin zei nih dah kei cu a ka run deuh ti si ahcun mikhi pawl biafang comment pawl an chuah khawhnak le i soiselnak le tlamtlin lonak chambaunak pawl a langhnak nih mikhi pawl action pawl a van langmi nih a langhtermi cu mikhi an hung le ummi zeidah si ti cun dothlennak ah nai pe taktak lo. Dothlennak hi atu ah hin mi Chin miphun simi paohpaoh hi ralhrang tei na duh maw, miphun mah tein khuakhan lairelnak mah tein i uk khawhnak na duh maw ti hal usila kan duh kan ti lai. Asinain kan action khi zoh tikah kha bantuk comment chia i ṭhenṭheknak dothlennak thazaang a derter khotu comment le bia le ca pawl a ṭialmi pawl i a hnung le i background um ko mi cu a fiang ngai ko mi cu dothlennak hi tei na duh taktak lo. Nangmah ta ah khin na ruat ve lo. A tuahmi hna thisen nunnak a liammi pawl hna khi khi a phung si ko hei ti bantuk khin mu a phung phung le phai bantuk phun sawsawh khin kan ruah ruangah khin dawh khi bantuk bia pawl khi kan hmurka le kan thinlung kan khuaruahnak khin a chuak ko caah hi keimah rian si ve hi hi an nih nih cun an ti la nunnak pe minung la kei nih te zeidah ka tuah khawh ve a si timi tu khi dothlennak a ṭhawn khawhnak ding lei tu khin cun khua khi cu ruat usila kha bantuk pawl bia pawl kha na lung si lonak a si zong khan a chuah lai khi ka zum lem lo. I cucaah cun langter ka duh mi zeidah a si ti si ahcun bawlung chuih zoh bantuk le Joshua van te anih he an i ṭhua le ti zoh bantuk khin zoh dothlennak khi zoh awk a ṭhami thil a si lo. Kan dawng te tun khin tan bak khi hau. Nihin ni tiang ah Kawl ralkap he krawng ah kan i kah cuahmah hmanh ah hin Kawl ralkap nih biafah kan kan timi nakin anmah kan ralhrang bak sim ai kap cuahmah mi hmanh nih mu biafak ke na kan timi nakin kanmah Chin miphun le Chin miphun nih Facebook le atu bantuk i biafak kan i timi hi a fak deuh. Nai tan ah Falam ah kan i kap ciammam lam kan dawi le naihniam tein kan nau le bak kan nau le nih a van tlung mi nih an ka timi cu kha zam zong zam cu zam phung si ko nain India ram tiang zam cu tha la lo aw ti a kan ti ti khan ti he chim duhmi cu kha kan ral a subak mi hman dikhin do biachia kha khin a kan ti lem lo cu atu tiang ah hin mu tlang kan au nak zong khi kan ral a simi pawl an supporter pawl zong nih khin an hmuh ve lengmang ko la social media hin nain comment ah comment chiat a kan comment bal lo kan ralhrang zong nih hin mu Facebook zong ah ralhrang bak a simi bak khin kan i friend mi khi tampi an um comment kan i men zong ah khin comment kan i men men dan zong khi hi kanmah le kanmah kan i kan i comment mi i biachia kan hman mi tluk hin ralhrang ralhrang man kan i comment bal lo la ah hi lam hi cu khua kan ruah deuh khi ca hau ko. Dothlennak ah phaisa kan thawh duh lo la dothlennak hi kai san lo kan ti ko zong ah khin kan i san lo si le san lo lo ko si comment chia i comment nak dong kan i san lo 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 ko si amah barte tu cu tutan ral dothlennak kan tei lo si si ah hin cun a mawhphurtu hi hriam ai tlaihmi a ralkap lawng hi hong kan pu ve te hlah u. Kan dihlak in kan mawhphurhnak a si timi hi i ruat ve te hna usih law zei ruang ah dah kan tei lo kan miphun khi zei zei bantuk khi va cang lai kun hmanthlak kan hmuh dih cang a ra lai dingmi ah zei bantuk dirhmun kan va phak te la zei bantuk dirhmun kan va phak te zong ah khin mawh a phurtu hi miphun dihlak Chinmi sinak a neimi paohpaoh a hme sem tein phan a kal deng cangmi tiang in kan mawhphurhnak a si timi kha van langhter ṭhan kha ka duh ko. I tuan deuh ah thong hnih 21 22 23 hrawng hrang ah sitcawng a kan ṭhu ah Pathian thawng in kan kham khawh lengmang tawn hna. Nain thong hnih 26 ah 25 ah 26 ah hi sitcawng a van kan nam tik a zei ruangah dah kham kan i harh hna. Ziah ka hin udang nih a van chim cang bantuk khan kha lio i kum tampi ral ral lei fimthiamnak a cawng cangmi pawl kan rak kham khawh hna lio mah pawl hmanh kan rak kham khawh hna atu ah nizan ti ni i hramhram i an tlaih chommi hna pawl emergency in training an pekmi hna pawl tuicung ngei lomi pawl hong kai pawl zei ruangah kan kham khawh hna lo kan ruah a hau. Kan kham khawh lonak hna a ruang pakhatnak kanmah zong cu kan santlaih lo zong cu si ko la. I kanmah zong cu kha thong hnih 21 nakin atu tiang ah hin kan hriamnam le a ṭha deuh. Lai meithal nakin auto kan i tlaih cang. Tlawmpal kan update kan ti ko. Nain zei ruang dah kan kham khawh hna lo. A fiang bak mi cu kanmah nak an ralhrang he an i update deuh ti hi a fiang. Cu hlan ah cun rung a hmang bal lo. Vanlawng in a ra le Pathian thawng in vanlawng cu a kan kah la. Vanlawng in buai la kan kah tawn vanlawng kan thi tuk bal lo cu. Tutan ah cun zei ruang ah dah Falam le Hakha tiang kan kam khawh hna lo. Suicide rung a duh chung in a hman. Rung thla paruk a ngeimi a nganmi a duh chung chung in a hman. Kan nih nih kan rung ngeihmi te cu hlan i kan rak hman mi to kan rak hman tawn mi kan van hman ṭhan ve tikah makha pawl a tlai kho tu ding jamma ṭha ṭha a van i update. Kan durung kan hmanmi pawl nak in a ṭha deuhmi durung quality sang deuhmi a van hman. Kha tikah kan i veng kho ti lo cu. I langhter ka duhmi zeidah a si ti si ahcun mah belte hiti kan ti tikah thachiat awk a si lo. Kan i update kho tuk ve, kan i update kho tuk ve. Anmah nak ṭha durung kan hman ve ahcun kan kham khawh hna la lo. An ngamh tuk in kan ngamh ve har ahcun nunnak kan pek bala kan ti ko. Cun Pathian nih a kan dawt le mifim thiam tampi dothlennak ah kan i neih ve hna. A herh ahcun kharhan kan hmanmi nak nak in a ṭha deuhmi bom a ṭha deuhmi zong kan tuah khawh tuk ve. Tuah khawhnak ding ah idea a um ko. Burung zong idea a um ko. Thil ṭha khi tampi khi khuaruahnak khi idea cu kan neih ko. Nan cu kan idea la tuah in a tak in kan hman khawhnak ding ahcun phaisa lengmang kha si. Suicide rung kan hmang ve kan ti la kan neih ni cun te kan hman kan ti tikah a suicide rung khi zeitluk dah buaithlak ti ahcun a suicide rung khi a man zeizat dah si van tuak. Bom kan phur a phur khawh tawk mi khi van tuak. A bom a phurh khawhmi nih kan va kahmi hna i a thi yo hmuh a dimaih kha mu zeitluk dah a si timi van tuak tikah kan suicide rung a man tluk hmanh thi yo hmuh um tung lo ah khin cun a vei lo ngai cu khi san a tlai lo ngai cu langhter ka duhmi si an ni kawlralkap cu suicide rung pakhat an hmanmi ah bom a zaang te tung in dimaih a ṭhami a zaang te suicide rung a hme te nih a phurh khawh ṭungmi in dimeih ṭhapi a chuahpi kho ṭungmi pawl hriamnam ṭhaṭha kha an nih cu an i update khawh cu. Atu ah bom-chang luklak maw gelatin pawl bom-chang pawl khi lungbom puahnak tuktak pawl ti pep hrawnghrang i 2 kg hrawnghrang hna va rawn usih law suicide rong va phurhter usih law a va puakmi a va thi jo khawhmi a va tuah khawhmi rian le suicide rung man na kha te kha khan tuah khau chim duhmi cu cu vialte kan update khawh i an thi thi yo yo te kan hman khawhnak ding ahcun phaisa kha a hau. Bom zen tha tha bom tha tha a zaang te tung in zeitindah dimei ṭhami kan tuah khawh la timi pawl kha idea cu a um ko. I cu a chuah khawhnak ding cun phaisa kha a hau. I tutan ah Hakha in Falam ah Thantlang lei zong van chuak hna sehla drung lawng te kan ṭhuat dah le bangka i tuah u ta ti bangka i tuah i thing thing sawh i va riah mi khi thing ṭha ṭha i vai tuah lawng in khin kan kham kho hna la maw, kan khan cawk te hna la lo. Anmah bantukin hriamnam ṭhami kan neih ve lawng ah khan a hman zong cu kan thiam ve kho cu kan tei khawh ve ding mi hna khi a si. Atu cu zei ruang dah kan kham khawh hna lo timi cu kan nak kan an hriamnam a ṭha an i update tuk cang cun ni cu kan ralhrang hna hi mu i cu kan tei khawh hna kan i update ve hau cu kan i update khawhnak ding ah cun idea a um ko, thiamnak zong Pathian nih a kan pek ko dakaw. Zeidah a chanbau timi tu kha ruat hna usih. Fiang bak mi cu. Mak hna um ko si sia khan cun kham khawh lonak ding a um lo. Tuah khawh lonak ding a um lo. Hi ralhrang tei lonak ding lam khi a um lo. Cucaah cun aa kan zapi tein hin dothlennak thazaang a dernak ding bia le holh le cucun khi thazaang thawng seh ti kan duh taktak ko si si ahcun a ṭhawn khawhnak ding tin khua hi tuak ko hna usih, bia hi chim ko hna usih. Thawng seh ti kan duhnak i thazaang dernak ding i action cawlcanghnak langhter hmurka bia chim nan i fonh lo chim phaisa kan thawh ti dah lo ti bantuk i fonh hi kan duh tuk ve ko ṭhawn hi kan duh tuk ralte kan duh tuk ve kum nga chung ramtang i um hi kan celh bak ve ti lo daw tei zokzok i kum hnih khat ni hnih khat ah tei i nuam tein a hlan kan dir hmun ṭhing te han dir kir kha kan duh tuk ve ko cang dakaw. Ahi a dothlennak caan chung i a ramtang i a ṭhutdan hrawnghrang hna hi cu zeihmanh ah khin kan i ruahchanmi le kan uarmi ka si ve lem lo daw. Hinak cha hin cun tei zokzok kan duh ko. Cu kan tei khawhnak ding ahcun thazaang dernak dingin hmurka biachim le cawlcanghnak tuahsernak langhter kha si loin tei zokzok hna usih kan miphun nih luatnak zalonnak hmu zok usih. Ṭangrual ko hna usih. Preitat preitat si ti loin a chung tu ah hin i celh viar cang hna usih. A leng in zoh i a nih khi thiam hika zawn khi khan a thi lo caah khan ai palhnak te si ka zawn khan khan dak te si lo hei timi nak nak ah nak in kanmah tu i chungah kanmah le kan si khawh tawk nak lam cio in a chungah hin hi dothlennak buantual chung hin i paih cio hna usih law minung kan tam deuh cu kan ṭhawng ko la. A chung i kan i paih cio ah hin cun kan ṭhawng hrimhrim ko la, kan tei hrimhrim ko la ti kha van langhter ka duh. Mah bia khan si ko seh la tampi kai lawm. Bichiat na chimmi ṭha bak si, kan i lawm taktak si. Kan mipi hna emergency thawngthanh kan ti nain tu hi kan lungthin ah hnangamnak um ko rua. Ralkap nih biatak te i van luh hnawh tiang zong ah khin kan lungthin ah emergency si kho hrimhrim lo. Tlangaumi nih biatak tein kan au. Kan ralkap nih ral nih zeitluk thla kan neih cang timi fiang ngai in fiang taktak nan van chimmi zongah kan van chim duhmi cu tu i a kan zohmi nih hin kan dirhmun zeitluk thla si timi hmuh nan van duhmi kha kan i lawm tuk sinain a kan zoh lomi pawl ti bantuk hei ti ko selaw zei ruang thla hi tluk i kan dirhmun si cangmi tlangaunak ah hin zei thawngpang dah an thanh la ti zong kha a zohtu hna kan van tlawm ngaimi kha kan lungthin he ai hngilh ko rua ti ruah in ka ruat le zeitin thla ti ti ahcun zeilo Karen pa nih ka rak chim bal cang. Kawl ralkap cu vancung an van kai sual zongah meidil ah ka kir ṭhan la ti le zeitluk in thla ralkap nih a kan tuahto a fah ning i a lungfah ning pawl kha a chim duhmi si le vanram a nuam cemmi simi vawlei vanram ti bantuk zong kha kan hngahhlang cemmi zong kha kaltak i hell mei ah kal ṭhan daih kha duhmi si ko. Chim duhmi cu kan dirhmun he chia bakbak nain kan lungthin ah zeilo a zoh liomi si loin a zoh te dingmi zong kan lungthin he ai hngilh taktak ko lo maw? Phaisa thawhnak duhnak lungthin zong hi zei ruangah thlah hitihin a um hnga lo ti bantuk zong hi tampi ruah awk um dingin um le kan nor chin lengmang kan nor chin lengmang ahcun atu i VCS nih a van chimmi kha mipi nih comment kan pekmi a lo nain mipi lila tu kha ramchung kan unau kan chungkhat tu kha dawh kan inn le kan lo kan khangh piak la kan hrawh piak lai le a zaam dikmi lila an si. Kan ralkap nih cun kan miphun le kan vawlei chuahtak an duh lo ruangah uniform an i put le hriamnam an i tlaih le kuan an i thlaih le nu zong hi hika hin hi sawmi zong zoh ko selaw nusal ṭha miphun caah kan miphun caah cun kan vawlei caah cun nusal ti bak in a dirmi si kan hmuh ko. Hi lio i fangkul 30 zong kan unau kan chungkhat kan vawlei caah ramleng a kan phakmi Pathian nih thluachuah a kan pekmi hi ti ram kan phakmi hi biatak deuh in kan ṭan ve a hau timi lungput van nei hram hna usih law timi te zong kha van chap ta ka van duh ṭhanmi si le tu cu Dimdim nih a van i man ahcun hla a van sak la le sawmi kha cu a donghnak lei deuh te ah na chim te la le Pa Dar nih khan Dimdim hla sak khawh in program kan neih dingmi thaizing kiptu ah maw zeitik ah ti bantuk zong siseh a herhmi tete van thanh awk te hna a neihmi lam ahcun zeitin thla kan cawlcangh la zeitluk in thla kan dirhmun hi biatak deuh van pehzulh a hau ko timi van pehchap ding tete a neih sila van chim te lal mah cu hnu ahcun Dr. Bawi nih khan caan a van lak ṭhan te lal mah cun Dimdim nih hla sak la cun Sawmi nih donghnak lei kha tlawmpal te bia van chim la le khat khat kan hong kal te la la Dimdim nangmah nih hla fung khan van kan sak piak ta rih law. Kha record kan hmang ṭung lo le a sak liomi tu ah takka van thawh hna usih law. Si, Mong U nih khan tuzan hi ka bank tlawmpal te kal kho pah lo khul nor pah le van ka sak piak le kan bat hna la ti le Mong U caah kan van sak piak la le duh hoi hla ti le. Pang tha si cu kut beng ta ma sau si ot hlan ah. Kan i lawm tuk Mong U. Hi vawlei caan tawite ka nun chungah ka daw. Ngiaphai ṭi usih ka ti zongah kei he zulthlai mai le duh bia va phai ṭi cu Thiam rua lo dam ten ka dawt mang tha. Lungthli tum le kei kai ruahnak ah cun a fekmi lung cung na dir ka hmu. Siseh thlichia le tilet nih rawh khawhmi Siseh cungah maw na rak dir? Caan caan kha cu dawtmi dang zong na ngei ve lai. Nang bang lungrep ngei lo a si ahcun na far ka ngaihchiat le ka mitthli tlaknak hi a din le a fah cu ka dawt na hngalh te lai. Lungthli tum le kei kai ruahnak ahcun a fekmi lung cung na dir ka hmu. Siseh thlichia le tilet nih a hrawh khawhmi siseh cungah maw na rak dir? Caan caan kha cu dawtmi dang zong na ngei ve lai. Nang bang lungrep ngei lo a si ahcun na far ka ngaihchiat le ka mitthli tlaknak hi a din le a fah cu ka dawt na hngalh ve lai. Hello. Na lawm tuk, na lawm tuk. Tintin. Atu kulpa nangmah nih caan tlawmpal tein van la law nangmah nih herh na timi ti te thawngthanh ding thaizing kip tu tutan zarh kan program thanh awk tete hna na van neih si la van thanh te law timi kha ka van sawm ta. Hello, hello, siseh, uh, Vaya upa hu chan na van ka pek ṭhan le kai lawm. I mong u zong kha a kan dirkamh peng tu na si ca khan kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Cucun uh, Thantlang peng hi kan tam ngaingai i Pathian thawng ramleng ah hin a ummi hi kan tam ngaingai i mah hi kan tammi hi sullam kan neihter kha biapi ngaimi si caah a zei si zong hmanh ah uh, kan kaltak cangmi kan ram khi zeitik hmanh ah ai ṭhen khomi kan si lo kan nunnak he ai tlaimi si ca khan lungfim paoh nih khin cun khi kan ram te khi timi kha hngalh dih cio kha a si. Amah belte tu cu uh, a hngal lomi zong cun um ve ko. Le cucu cu zei zeitindah kan ti hna? A ram a kaltak cangmi kha a hngal ti lomi cu zeitindah blank kan ti hna ti khi a hau. Le khakha kan si khawh tawk tein kan hngalh ciomi kha a si. Le atu hi tlang kan van aumi hi emergency tiin khan kan van bunh tikah khan kan dirhmun khi chimthluak hi a ṭha lo ngai kan ti la cu. A bik in cun i update ko si lo ti kan duhmi cu drone hi a tlangpi cu si. Le zen le kuan zong cu kan duh tuk ko. Le zen le kuan zong cu a herh ngaingai ko. Le cu zong cu khuaruat kho nan um ahcun kan i lawm tuk la timi te kha van langhter ka duh. Le kan neih zat tiang cu chim awk zong cu a ṭha lo. Le a zei si zong hmanh ah a zei hiti ti ralhrang pawl khi an zeihmanh a poi lo bantuk khin uh, Thantlang peng zong hi a zeihmanh poi lomi kan tam ko rih rua ka ti ma hi mak a mak cu mak ngai ve. Na zei si zong hmanh ah a zei a poimi tal nih cun rak kan zuat hnawh u kanmah na kan zuat hnawh si lo kanmah le kanmah kan i dirkamh a si ko ti tu kan ruat hna u si law uh, 50 ruk te si zong ah thawh khawh cio zuam ko hna u sih. Cucun uh, atu hi dollar thong 30 le thong nga hrawnghrang tal hi cu a herh ngaingai a herh ngaingai mi si i cucu a tlangpi in cun drone van update nak ding ca le zen le kuan tlawmpal zeimawzat te a chanbau deuh tiah ruahnak zawn tete kha van i phihkhar nak ding ca kha si le kha ca khan Kawl ralhrang pawl van kham khawhnak ding ah kan kham khawh la ti khan cun i zumh cu si ko le nihin ni tiang cu kan kham ko cu mu. Na cu zat bak in pe hna sil nan kham sasat la maw ti biakam nak min thut ti bantuk pawl ka cu a si ve lo mu a si ve lem lo le a zei si zong mana thong 30 le thong nga hrawng hrang talei cu atu lio ah emergency ngai ngai in herh a si ko caah ti kha atu kan van au hnawh chan a si mah belte zan chiar kha caan kha kan pe kho ve hlei lo i tuzan kan van lang thaizan kan din lai ni hnih ni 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 thum ni kan din lai i nili zan khi kan rak lang ṭhan lai le zarh khat ah voi hnih tu kan van lang ṭhan lai amah belte mah kha tutan zarh chung ka ca kan van chim chung mi si hmai zarh khi ni hnih ni kha kan lang lai maw timi kha page in theihternak kan in tuah ṭhan te hna lai le kan page tu kha rak kan bih piak lengmang te ti kha zaangfah nawl kan in duh fawn hna i A zeiti phun san in dah hi van phihkharnak emergency hi kan van kawl hna la timi zong ramkip zong nih rak ruat cio law a bik in zeiti phun in dah kan thawh lai timi tu kha rak ruat u law mu. Khate kha zaanghlei rak kan cawipiak cio ti kha sawm kan in duh hna le cucun pumpak te zong hna hna zong in a siah nanmah le na hawikom cio nan pawngkam ah ummi cio sin zong ah khan 50 ruk te ti bantuk te zong kha kholh khawh cio kha rak kan zuam piak hna u law kan ram cu dothlennak kan kalpimi hi kan i din rih lo kan dih rih lo a tei zong kan tei fawn rih lo caah kan hmaban tampi um rih ko hi timi te ka van chim ka duh le a zeidang tete van chap dingmi cu a herh ning in ca hna in siseh cucun hmailei i tlang kan au ṭhan tik zong ah siseh langhter khawh ṭhan kha kan zuam te la le timi te kha van chim ta ka van duh le kan siabawi tu hna nih khan tam deuh kha caan kha a herh tining tu khan van hmang ṭhan ve te si law kei cu kha vial kha van si rih ko seh kai lawm. Karlak ah tlawmpal te sabawi keimah nih na duhmi kha na chim ko lai nain rukhuat bantuk dengmang in van chim law ti ka duhmi cu kan Kawlram pumpi huap i UNO nih an hmuh ning, ASEAN nih an hmuh ning ti bantuk pawl zong siseh ramchung deuh in zeilo average in zeitluk in thla hriamtlai nih cu hlan vialte kum 70 ralkap nih a kan uk i tu kum nga ruk i ral kan man tuknak i zeitluk in thla hmunhma kan lak khawh timi hoih deuh le mah cun atu i kan ralkap hna nih hmunhma area control an neih khawh ruangah kan mipi hna nih an control mi area chungah zeitluk in thla zalonnak an hmuh timi deuh khi tlai thlurh deuh vak khin si ṭung i a sau ngai ṭung mi si le mah kha zong kha fiang deuh in mipi nih a van theih awk ah a biapi ngai tiin ka ruah ve tikah khan ka van record duh le nangmah nih a herh na timi zong na van chap ṭhan la le cu hnu ah cun Dim Dim nih hla van kan sak piak te la timi kha ka van chim ta duh ka van sawm ko. Si va chimnak ṭhan na ka pek ṭhan le si kai lawm. Si kaupi khan cun ka van i tim lo le kanmah dirhmun kanmah hrawnghrang kanmah zawn te hrawnghrang lawng kha ve ti lio cun kei kha chim ka van i tim deuhmi kha si le kan pa le pawl a bikin Victor Khen Sang hna khi bantuk ah khan cun bia hei chim pah lengmang ko le amah bia khi kan vai rinh pah cio ko i khakha kan dirhmun kha amah amah bia khin a fiang cem ani ki foreign lei foreign department ah khan ki ṭuanvo khitmi si si tikah khan amah bia lila khi kan hei ngai tawn cio ko khi bantuk pawl kha cu amah bia khi hrawm ko hna usih ke ka van chim ah khan cun a vai lam ka vai ka vai van deuh sual kho men le mu le cucaah cun kha bantuk pawl theih zong cu kan hau ve hrimhrim le cucaah cun kei zong ka ngai tawn ve ko kha bia zong hika zong ah bia zong kan i ruah saupi zong hika hin kan nih cu naihniam deuh hawikom kan si tikah khan khi hal zong kan i hal i si a bikin cun dothlennak timi cu mah ram mipi bak nih hin thlenmi khi si ko ramdang hi cu bochanmi hi cu ramdang bochan bu dothlennak kan tuah timi cu dothlennak tling zong ka si lo le cucun ramdang hi vai bochan tuk ding zong ka si lo ka cu hramthok te zong ah mah hi ka rak chim tawn i R2P hi timtuk phunphai vial a rak lar lio hrawnghrang i ana tingka hrawnghrang i R2P ti hrawnghrang tiang hrawng kan rak thiam R2P zei hme si ti hrawnghrang i kan rak buai siling hrawnghrang zong ah khan kei cu ka rak timi cu R2P hi cu vei bochan tu ding si lo dothlennak cu mah bak in mah ram ram neitu bak nih tuahmi i an si ko i a bik cun le ram neitu ram neitu nih hin i fahsak dingmi khi si. A ruang cu kanmah thawng pei nan tei ko cu ti a hnu i holh chuah te hna khi a um khomi si i cucaah cun i holh chuah lo ding bakin ram neitu bak nih hin dothlennak cu tuah i tei ding tiang thazaang chuah ding kha cu ram neitu rian bak si ko. Atu bantuk kan chan he ai tongmi ai ton ahcun dothlennak cu hohmanh nih hrial phung si lo. Le mah zawn chuah cun atu ah kan pasal ṭha tampi an nunnak zong an pek cang i hliam zong an tuar cang i khakha dothlennak hi a chan ai tongmi cu khakha a si ding ding khi si ko. Ka rak chim cang kha hika Mizoram zong hi an rak tuar tuk ve. Atu kanmah nak an rak tuar deuh. 1960 69 60 70 hrawng hrang i biatak te i linsa deuh an rak tuah an rak cawlcangh lio ah khan khua tampi tu tiang hi an tlau thai. Atu khua khan um thai ti lo. Le cu cun khua te hna zong hi an rak khangh dih. Hi kan tonmi hi i kanmah lawng tonmi ka si lo dothlennak a tuahmi ram paoh nih cun an rak ton cia ciomi ka si i atu kanmah ram zong cu kanmah minung bak nih khan i thleng ding tiang khan kan cawl kha a haumi kha si ko le tuan deuh ka chim bantuk khan atu hi critical point taktak ah kan um ti kha kei cu van nolh ṭhan ka duh ko. Atu TTF i kan au hnawhchan cem keimah zong pumpak in ka ṭhut hnawhchan cem cu kam khat i rian khinhmi zong kan si bantukin kan sinak zawn khan hihi cu kan chim ve a herh bakmi kha a si i do or die timi hi bia hi 2021 dothlennak a rak thawk ka khan kan rak chim i kha lio ah khan do or die timi kha a theory deuh in kan rak chim. Theory si. Ka cu le kan zawn a va chuak te kho men ti bantuk cu a chuah zong cu a chuak taktak i atu minung tampi kha kha do or die hmanh khi si lo cheukhat cu cawl manh lo khan cawi awk cawl awk zong cu a ṭha lo le a cawlmi cu an cawl lawlaw le a cawl lomi kha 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 an um hmun ah khan tikhan cheukhat cu an khi an nunnak liam kha minung tampi zeihmanh ai tel lo minung kha nunnak zong kha liam taktak ko le kha kha do or die timi kha a taktak i kan ton i asinain kan ton ko bu ah khan kan rak chimmi bia kha i kan chimmi le lettueh khi ai hlat deuhmi khi a lo. Le atu cu mai do or die timi hi na inn ka hram bak kan ṭumbut le kan chumtual bak a phan ti hi chim ka duh khi cu. Do or die timi bia hi kan chum kan ṭumbut le kan chumtual bak a phan. Le cu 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 hi khua hi ruat hna usih. TTF kan si caah khi cu Thantlang peng dirhmun khan chim ko ning law mah le zawn cio khan chim a hau i Thantlang peng khua vialte na ṭumbut le na chumtual ah khan nih khan do or die timi kan cawl na cawl lo ahcun hi kan lo cang lai hi kan lo lai hi ti kha a si ko. Le cucu a si taktak mi si i hmaizarh kong hmaithla kong kan chim kho lo. Atu ah nuam nuam siarmar in atu i a tlong a lengmi kan mino hna zong si hna seh, kan nu le kan pa, kan pi kan pu hna, kan fale hna zeidah an lawh lai timi kha ahohmanh nih tu hi kan chim kho ti lo. Le mipi kan ralkap hna cu tihin a sur a han lakah cangvat le fikfa lakah tlamhal phun zakip le tuarin chuk an zuan chel cho an kai chel a ngai ti tiah cun thinphan atu lio ah jet fighter te hna cung i a zuan hna hi hlan lio khan cun rak ṭih tuk mi si nain tu cu an i nek tuk cang le an zeihmanh hi a va poi ti lo le cung i voi thuam te hna i chawh cuahmah ko zongah hin ka van kan van chiat tuk lo cun a van kan khen zong si le a van chiat a van kan khen lo si si le a phung si ko ti bantuk khin an um cang le ṭih awk hmanh ah khan an rel ti lo le ramleng mi le bang cu an dirhmun ah khin va dir usulaw heart attack a ngah colh kho dingmi dirhmun hi kan tampi la tuah hin cu tluk cun ṭihphannak lakah an um timi khi a simi khi a si ko i na cucaah hi emergency call kan timi hi tlangaunak hin tin kan au ko lai i tlangaunak taktak ah hin minung thinlung hi thazaang taktak hi a chuak kho ti lo. Le cucaah tlang kan aumi hi practical in a herhmi thazaang a bik in atu ah hika ah kan host te nih khan man chim bantuk khan emergency bak in lo theih lo in neih herhmi cu tangka dollar 30,000 hrawng 30,000 le 5,000 hrawng khi si kha kan pek khawh hna lo kha rannak chung kan chuahpi khawh lo khan cun zei paoh nan ton paoh va tong ko ne u nan ton paoh rak tong ko ne u kan ti hna lai maw kan ton paoh kan tong ko ne lai hi kan ti ne lai maw mah kha bia kha ai ai zul dawi colh mi khi si nan ton paoh rak tong ko cang ne u kha ti he khan ai ai khat ko hnga ramleng mi kan caah cun cucun ram chung ummi hna ahcun kan ton paoh te kan kan ton paoh te kan van ton cang ko ne la timi bia khi a donghnak bia khi chim a hau cang ko. Le cucaah cun mah hi project a herh taktak mi thil lo theih lo in a herhmi thil tlam a tlin khawh nak hnga ding ah hin cun hika lei TTF lei hruaitu leikap zong khan phundang deuh khin min cazin min auh bantuk bak zong khin min cazin lak te bak khin i thazaang chuah hernak kong zong kha pumpak cio Facebook a neimi kan messenger zong hong pha hong lut kho men cun hmun khat ka khat zong in minung pakhat pahnih telephone zong na ra kho men kha tikah rak i phet chem hlah usih. Ah, ka rian bak si ve. Kai ka, ka thazaang ka chuah ve hrimhrim a hau. A si kho lo cu te timi lungput kha kan neih a hau i khakha a herhmi hrimhrim khi a si cang. Kha lo khan cun ruahchan a um ti lo. Kan ṭupmut le kan chumtual kan inn kan lo hrimhrim nih khan a tuar colh dingmi kha thaizing kip tu thil bantuk khi si cang. Le cucaah cun do or die timi hi kan ṭumbut le kan chumtual ah a phan cang i cucun 911 call kan timi ramleng ahcun 911 911 kan nih ahcun 911 kan ti 911 call nak khi a zici deuhmi cu um lo a biapi deuhmi um lo 911 kan call ah khan cun rauh hlan ah herhmi kha ka han an rak ra ko. Ka bantuk khan kan kan ti kan ram bak nih hin ram a bik in ramleng ummi kan dihlak te lungfim khua hngalmi paohpaoh 911 call a kan tuah tu hi a kan call kha hi kan zohmi atu a langmi background a langmi fing le tlang vialte hi nih hin kan min hi kan min fak bak kan a kan auh. Laimi hi min din auh hi a uar ngaimi kan si le min din auh hi a ṭha ko. Min chawng auh zong a ṭha tuk ko. Asinain atu bantuk caan ah hin cun min din i auh le min chawng auh caan zong a si lo. Kan min fak bak khin zeimaw shohlua kan ṭian ah passport kan ṭial ah driver license kan sok ah a biapimi thil kan tuah ah min din menmen i min chawng menmen in ai sok kho lo, zeihmanh ai tuah kho lo, ID zong kan nei kho lo. Kan min fak bak kha kan ṭial i kha kan min fak i an kan rel, kan min fak an rel kha kan i fahsak lo, kan thin zong a hang lo. Kha kha a sining bak ka si. Kan min fak bak i kan full name bak i i kan kan tuahmi thil hi a picalmi thil herh taktakmi thil kan tuahnak kha si tawn i cucaah atu ah hin kan fing le kan tlang le kan khua kan ram le kan chum kan ṭumbut le kan chumtual bak nih hin kan min fak bak in thang taktak in a kan auh i cu au thawng cu kan thei dek maw? Isaac Newton nih cun vawleicung mifim scientist nai 16th century hrawng 17th century hrawng hrang i vawleicung pumpi thil sining a thlengtu vialte nih cun Isaac Newton nih cun hi tabawa timi thawng hi a theih. Tabawa ti tikah universe thawng hi ṭha tein a ngaih le a theih. Universe thawng a theihmi apple pakhat khi a tla le apple pakhat a tlami khi a zoh le mah cu thawng a theihmi hmang cun vawleicung gravity timi le vawleicung thil tam tuk kha siamremh khawhnak fimthiamnak kha a chuahpi cucu tutiang i kan i hmanmi vawleicung rianṭuannak cawlcanghnak vialte ah kan i hmanmi calculus timi tuaktan khawhnak thil zeimaw tuaktan khawhnak paohpaoh ah khin cun an hmanmi mathematician taktak philosophy zong khi a rak chuahter. Cucu hi bantuk tabawa i thil a ummi thawngpang thawng a theih khawhnak khin mah kha ma mah kha thil lian ngan taktak vawleicung mi vialte nih atu tiang hi kan hman cuahmah rihmi fimthiamnak kha a rak chuahpi. Cucu a hna ṭha tein universe thawngpang tabawa thawng hi a theih nih cun ka van chim duhmi cu atu lio kan ram boruak thawng hi kan theih hau. Kan ram boruak, kan kan vawlei au thawng, na kan khua au thawng, kan fing le kan tlang au thawng, kan ṭumput le kan chumtual nih a kan auh thawng, kan min fak bak in a kan auh thawng hi khua hngalmi paoh cun rak thei u sulaw cucun hi tal hi cu ka tuah ve lo cun ram ka nei ti lai lo hi te hi tal ka tuah lo cun hi ka chuahsemnak lunglennak zong ka nei ti lai lo hi te ngaih dingmi hmun le hma zong ka nei ti lai lo hi te cucaah cun kan cawl ve hrimhrim a hau timi lungput tu hi rak nei cio hna usih law mah kha rawl khawl min auhnak a rat rak kan sin a rak phak tikah khan lungtho tein le siang tein le a herh bak mi thil kan tuah ahcun minung hi kan i lawm tawn ko khakha kan i lunghmuih tawn ko cun i lunghmuih tein i atu TTF nih a herh a timi zawn ca hin thazaang chuah ding in rak rak ready cio hna usih. atu online zong ah hin van rak thazaang van chuah khawh chung si. Cucun practical hrim in ca in ma rat lai, message in ma rat lai, phun khat khat cu na sin a rak phan hrimhrim lai. Kha tikah khan lung serem tein le lung diriam tein thazaang chuah khawh rak zuam te hna ti kha ka van chim khawh mi siseh kai lawm. Bawi, na chimmi ṭha taktak ka ti lawm taktak si. Atu i a chimmi vialte kha zavan recommend si loin a donghnak te a van chimmi zawn te kha kan telephone ah maw si lo maw text message maw messenger ti bantuk pawl ah a timi kha biapi taktak mi si le Thantlang peng paohpaoh ramleng ummi paohpaoh kan in theih hngalhmi kan khua kan ram cio in hawikom hngalhmi vialte sinah text message kha rak lut te la timi zong kha rak i ruah chih cio usih. Cu pinah phaisa fangkua hra kan pekmi zahnih thum a thong kan pekmi pawl vialte hi GTRO sorry TTF kan phei ah khan tha tein ai ṭial peng. Ṭha tein hmuh peng si. Dothlennak kan tuah dih hnu ah, ral kan tei dih hnu ah Thantlang peng kan tuanbia ṭial a herh tikah hi pawl phaisa kan pekmi vialte zong khi nikhat khat ahcun kan tefa le nih kan min he kan tangka thawhmi he an hmuh ṭhan te la timi zong khi fakpi ruah bu in miphun dawtnak he biatak tein rak i zuam cio te u ti te kha tlawmpal te ka lung a van ton tuk caah khan ka van i chap ve ta le atu cu Sawmi nih amah nih a herh ti ning in biacah bantuk in amah nih ṭha timi biachimnak a van neih lai le mah cu hnu a van dih khan oh sorry ka van i palh sual dim dim nangmah tu nih hla fung khan na van sak ta la le na sak dih khan Sawmi nih bia a chim la a chim dih in nangmah tu nih keimah nih van chim ti lo in donghnak te kha na van kan tuah piak te la ti kha ka van chim ta duh. Nangmah nih hla van sa lo mah cun Sawmi nih a van peh te lai. Hello. An lo na nem ve le vor thiam te santlai lo na far hi. A caan hnihnak ka van hmuh caah tampi kai lawm timi kha van chim ka duh. Le a donghnak ah tawi tein van chim ka duhmi cu a pakhatnak ah mipi nih na kan kaltak dingah cun zeitindah kan um lai? Kanmah lawng in cun kan kal kho lai lo cucaah kan kaltak hrimhrim hlah u timi kha van sawm le biacah kan duh hna. Cun a pahnihnak ah Teinak cu lungsaunak ah a ummi lungsau cu hruh a si lo. Zeizong vialte nih donghnak caan an ngei cio i a zungzal in an um peng lo. Atu hi dothlen caan a si caah dotu hi thleng ko hna u sih ti van sawm ka duh hna. A pathumnak ah kan ram caah kan dihlak in ṭuanvo kan ngei i kan rian dih a si. Nanmah zawn te cio ah nan rian nan rian te kha i tlamtlinh khawh rak i zuam ve cio hna u law kannih zong nih kan i zuam ve lai timi kha zaangfah nawl kan duh hna. Cun a donghnak ah caan kan ngeih lio te ah hin kan dihlak in i bawm hna u sih law kan thih tikah lungtling te lungtling te le lungfak lo ding tein i bawm ko hna u sih. Mipi mipi nan dihlak nih na kan dirkamh cangmi cungah kan i lawm tuk tiin ka bia ka donghter. Tampi kai lawm. Donghnak ka van tuah colh la ti upa hu. Keimah nih ma Sisi nangmah nih donghnak van tuah cho kho cang. Siseh sile tlai ngai cang tu hi kanmah lei cu 12 12 nawn si cang. Tuzan didong tiang te TTF kan tlang aunak a rak kan zohtu thazaang a rak kan petu le share comment dawh dawh a kan petu nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk bantuk in hmailei zongah thazaang kan pe zungzal law kan dirkamh zungzal ko timi zong kha sawm chap ka van in duh hna. Atu cu kan ralkap lei zong nan cung kan i lawm tuk hringhran bantuk tein tlang kan au caan paoh nan van kan telpi khawh lengmang caah khan kan i lawm tuk. Hmailei zongah nan kan aupi pengnak lai zong kha ka van in sawm chih hna. Tu cu kan donghnak ah khan kan zapi te mangṭha chunṭha kan i tuahnak khan kan orhlei kut kan thlir hna lai cun kan donghter ko hna lai.